Talo, Joy, Hope Truth, Xivuri DR, Mabunda CS. La nga ta yimeriwa kokwani va Mabunda, Mafuma Xitlhavangoma, Maluleke A, Nasela na mfundhisi. A hi kombeleni mfundhisi MW Mabunda va ta hi pfuna hi xikhongelo xo karhi teka risimu. Ha kona wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, u Xikwembu xa hina, ku hava wo fana na wena, ha kona wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina lexikulu, Xikwembu xa hina xa kahle, Xikwembu xa hina lexo lulama, hi vurile eritweni ra wena, timbilu ta n'wina ti nga kanakani, pfumelani aka mina ni le ka Xikwembu mi pfumela. Ha khensa Xikwembu emixeni wa siku ra namuntlha, loko u hi tisile haleni, u hi rhambile xirhambo xa wena lexikulu. Ha ha sungula ntirho lowu i nga hi rhambela wona. Ha khongela Xikwembu leswaku u hi rhangela emahlweni, hikuva loko wena u nga hi rhangelangi, hi nge swi koti ku famba hi ndlela leyi yi faneleke. Kambe loko wena u hi rhangerile, hi ta swi kota ku endla swilo hinkwaswo hi ndlela leyi faneleke, leyi nga ta endla leswaku hambiloko hi hlangane haleni hi mhaka leyi yo ka yi nga tolovelekangiki, loko hi yi endla, wena u ta va u ri kona exikarhi ka hina u hi tiyisa. Se ha khongela Xikwembu, khongelela swivulavuri hinkwaswo leswi swi nga ta vulavula haleni, hi khongelela na rito ra wena leri nga ta hlayiwa, khongelela the family leyi nga hlangana hi yona haleni leswaku Xikwembu yi va pfuna hi va xilo xin'we, hi yima swin'we ku fika loko ntirho wu ta fika makumu. Khongela hi ku pfumela hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. La Yesu a nga kona tilweni ta tana, hi kona kaya ra mina laha ndzi xuvaka. Inkomu mfundhisi, hi khense swinene. Yimani ni ndzi ximfumo hi xeweta mfundhisi Kubayi, MJ, murhangeri wa kereke leyi. Hi xeweta vurhangeri bya tiko ra ka Xiviti, hi xeweta vafundhisi hinkwenu la mi nga kona, na vurhangeri hinkwabyo lebyi nga kona, na munhu un'wana na un'wanyana i na nkoka ku va a ri kona laha. Se hi loko se program ya hina yi sungula, xo sungula lexi ni nga ta kombela xona i xikombelo ka mina ku ri mi sympathize na mina. Loko mi khome ti-program kwala, mi ta swi vona ku program ya hina yi lehile swinene, 23 items. Ku ri ku a hi nga lahli kona la ka top, hi ta ya ka Gawula, se hi fanele hi siya 30 minutes or 40 minutes ya ku hi suka la ya ka Gawula. Ene le ka Gawula leyi va ri loko yi ku 9 o'clock hi fanele va hi humile amandlwaveni hi ri handle, swa ku hi ta va hi heti ntirho hinkwawo hi va i ri handle ka darata ya mandlwava. Se a hi chavile kumbexani va ndyangu va ta hi. Va ta hlwela kusuka kaya va khipe nkarhi va endle swa right. Se lava nga ta hlwela ku ri hi nga fiki hi nkarhi leyi ku ta va ku ri hina hi nga la ka ku ene loko ho endla sweswo hi ta va hi onhela va mafumu na va nkuna na va mabunda. Vona va endle swilo va hi nkarhi wa vona va ti hi sungula hi 5 loko yi ku 5 1 minutes past 5 ebokisi a ri nghena endzeni ka hese. Se hi kombela ku hina hi nga ta vulavula hi nga fani na makongoti ku vula ka vamfundhisi Bayi hi va focused hi vula leswi hi nga tela swona hi nga rhumiwa swona. Loko i ri wa ku tsutsuma hi vulavula hi ta ku tsutsuma loko u ri wa yini i nga vulavuli swin'wanyana leswi i nga weleki kona ka ntlawa walowo. Se hi ba timhaka ta hina kahle loko u vona ku ri a wu na xifuva tsalatsala kunene ehansi ku ge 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 ene loko u vulavula timinete titsongo u vulavula 1 minute u khoma number 1. Ni vona na timendlele laya sometimes ta ndlela ya ku nyika yin'we va u vulavule u komisa mara i kongomile. Xa vumbirhi hi na swiyindlwani laha loko hi tshika hi lava ku ta hlamula cellphone ta huma hi rivanti ku na nyangwa kun'wanyana laha ku nga ku na nyangwa kun'wana va ta n'wi komba taxana na leyi mi nga kota ku huma na hale ndzhaku hale mi nga huma swi hale ndzhaku hale. Se swiyindlwani swa hina leswi nga kona laha a swi tsariwangi ku ri xisati xinuna ho rhanga hi gongondza hi vana vanhu va ku hlonipha vhele hina Machangana ha gongondza loko va ku va twala van'wani va chava ku pfumela ku hi nga ta tiva rito ra vona. Se loko wo twa ku chukuchuku wo tlhentlha then i yima until i za u va na nkarhi. N'wina hi yimbelela kwala a hi yimbeleli swinene. Muyimbeleri SJ Khosa a ku mpfumawulo wa marito ya vuyimbeleri wu na matimba wu tele matimba. Ku yimbelela ntsena ku chuxa timpecana ta vaapostola. So hi le ntirhweni yimbelelani as if nge he yimbeleli futhi mundzuku. Marito yo tlhavula swinene ende mi nga yimbeleli mi va slow mi va na tempo hi mhaka ku ri loyi hi n'wi fambisaka a tsutsuma a nga ganyuli a tsutsuma marathon so na hina hi ta ba marathon. So hi sungula xikan'we hi kombela loyi a nga ta hi nyikela nkosi Mafumu Ntwanano teka nsimu ri tlhariha. Ahe u lulamile Jehovha lo U lulamile. U lulamile Jehovha u lulamile Jehovha lo u lulamile Jehovha u lulamile Jehovha lo u lulamile Jehovha u lulamile u lulamile Jehovha lo Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste amen. Baba va vabyile lava tsutsuma na vona marathoni from ka vo 2016 17 loko va heta ku tsutsuma njhalo a va ta ku miri wa vava a ku ri ti-sign ta ku va vabya hina a hi hleketa ku ri i ku karhala ka ku tsutsuma marathoni swi fike swi va tshikelela nyana hi 2020 na 2021 loko yi sungula loko hi heta 2021 a hi hleketa ku ri hi swi winile. Hi yile hinkwako laha hi hleketa ku hi ta pfuneka kona laha swi nga kota swi tsandza hi ti 20 ta n'hweti yaleyiwani. Hi swona la ku mi byela swona ku ri papa va vabyile swinene lava ri kusuhani na vona va swi vonile ku va twa ku vava. Njalo loko papa va vulavula a ku ri na un'wanyani loko va heta ku vulavula a fane a hlaya xiphato xa ka Mafuma. Kokwani Giyani kombela mi tshunga kusuhani mi ta hlayela xiphato ene na tshemba nga ku ri na n'wina mi ta hlaya ro hetelela na mina ni ta la nga ta ni hlayela xiphato. Inkomu. Avuxeni hinkwenu. Minjhani? Ha me ni nga yima laha i me Betty Mafuma. I me hahani wa mufi. Se mina ni lava ku hlaya xivongo xa ka Mafuma. Laha ni nga yima na vo vamakwenu wa mina va N'wamafuma. Se xivongo xa ka hina xi hlayeka hi ndlela leyi. Loyi a nga hi siya Bibele Mafuma i n'wana wa Jimu. Jimu i n'wana wa Hanyani. Hanyani i n'wana wa Ximole. N'wa-Ximole i n'wana Mahlezimuka. Mahlezimuka i n'wana wa Mugagaza. Migagaza i n'wana wa Mholomba. Mholomba i n'wana wa Rikhali. Rikhali i n'wana wa Fuhleni. Fuhleni i n'wana wa Mbhanyela. Hina hi va ka Mbhanyela Matini. Hi tshama phakathi ka mati handle hi dya xilawu. Hina hi va ka Hlela misava hi khava. Hina hi va Mpun'wana. Hina hi va ka Hlomula mfumo hi rhanga ndlela. Namuntlha n'wana buti Hlomule mfumo ra yena ri rhange ndlela. Famba kahle wena wa ka Mahlezimuka. Wena wa ka Hlela misava va khavuta. Wena Mpun'wana a ngomeni ya Xiwawa. A kaya ka hina Zimbabwe. Hina hi ma Zimbabwe. A fanele un'wana a be nkulungwana. A fanele be nkulungwana loko ku hlayiwa xivongo. Inkomu hahani Nkiyasi Kort en Bonnig Maguni va vula sweswo. Kort en Bonnig la nga vika nkosi n'wana wa mufi a ku 1 2 3 full stop. Hahani na vona va ku 1 2 3 full stop. Hi nga onheli va ka Mafumu, va ka Mafumu va ha ri ka right track. Se sweswiwani hi ta ta hi ku landzelelana a ni nga yimi between these two. La nga ta hlaya matimu Baloyi quiz or surprise hlaya wun'we. Rito hi kereke. Hi yena ntsena, hi yena n'wini wa hina, n'wini wa hina. Hi yena n'wini wa hina, hi yena ntsena, hi yena n'wini wa hina, hi yena Xikwembu xa hina. Na mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Hi ku hlonipha nkarhi ni xeweta vafundhisi, vakosi na hinkwerhu hina hi nga kona hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Se loyi a nga yima haleni i Baloyi Christopher. Se matimu ya mufi ma hlayekisa xileswi. Matimu ya mufi Mbhazima Bibel Kaizer Mafumo. Mufi Mbhazima Bibel u velekiwe etikweni ra ka Gawula hi lembe ra 1960, Sunguti hi ti 15. Mufi a ri n'wana wo sungula eka mufi Risimani Jim na mufi Msolwa N'wanhliziya ntombi ya ka Mabunda. Mufi u sungurile tidyondzo ta yena eSolani Primary hi lembe ra 1970 laha a paseke ntangha ntlhanu grade 7 kona. U yisile tidyondzo ta yena emahlweni eMahlapandlopfu Hanyani Thomo High School hi lembe ra 1979. Mufi u admitiwile eAmbak hi lembe ra 1980 a dyondza tin'hweti timbirhi laha a nga endla motor mechanic hi lembe rero. U rhurherile exikolweni xa Giyani High School laha a paseke kona Form 4 and 5 leyi hi tivaka yi ri grade 11 and 12 hi lembe rero ra 1981. Hi lembe sorry, hi malembe ya 1982 1983 mufi u dyondzisile exikolweni xa le hansi xa Solani. Mufi a wela eka ntlawa wa majaha ya ka Gawula lava sunguleke ku tlanga bolo ya milenge eka xipano xa Gawula Movers laha a thyiwe na vito ra Kaizer ku ya hi matlangelo ya yena. Khale ka xikolo xa nhloko sorry khale ka nhloko ya xikolo xa Solani Nkulukumba Masiya hi vona va nga va na nhlohlotelo eka majaha ya ka Gawula eka ntlangu wa bolo hi ku va lomba bolo leyi a vona a va xavele vana va vona. U sungurile ku tirha eka ndzawulo ya xiphorisa hi lembe ra 1984 SAPS. Mufi a tekanile na Barisa Salfina Ntombi ya ka Nkoni laha a va katekisiwile hi vana va vanharhu. Loko a ri kwale ntirhweni wa yena a endla leswi: play flute and piccolo as primary and secondary instrument, participate in a variety of musical activities of the band, accompanies military and civilians parade, funerals, music, concert dancers, and background music. Train and controls band members during 7. Mufi u tsutsumile ti-Comrades Marathon to ringana 6 laha a va hakeleriwa hi ndzawulo ya xiphorisa ku va seketela no va hlohlotela. Mufi u tsutsumile na tin'wani timarathoni to ti lulamisela ku ya nghenelela Comrade Marathon. Mufi u tirhile eGiyani, Venda, Lebowakgomo na le ka Commissioner eKroonstad laha a humeke pension a ri kona hi lembe ra 2020. Mufi u sungurile ku vabya hi N'wendzamhala 2020 ku fika lembe leri loko a hundza emisaveni hi ti 20 Nhlangula 2022. Mufi u siya nsati, vana vanharhu ku nga Ntwanano, Bruce na Hope, vatukulu vanharhu Ntalo, Joy na Ntsako, vamakwavo vanharhu va xisati ku nga Maria, Thandi na Justa. Inkomu. A ni tangi ya hi muyimeri wa kereke ni loko ku kometiwe swin'wanyana laha aka matimu ya vona a va tlanga futi yin'wana ya nghozi swinene loko xikolo xa Risinga xi terrorize the whole South Africa a va tlanga a va background hi vona ka band ya vona ya maphorisa va tlanga e flute na trumpet. Tshemba ku lava tlanga na vona va tsundzuka ku ri a hi terrorize the whole South Africa hi ri na vona, so a va tlanga sabotage. Yeah. Na mi xeweta hi vito ra matimba Kreste wa Nazareta. Amen. Haleluya. Hi khensa Xikwembu hi siku lero saseka leri Yehovha a nga ri endla evuton'wini bya hina. Hi khensa sweswi swilo swi nge te tano. Xikwembu xa hina a xi hi pfuneni xi hi katekisa. Ni lava ku xeweta exikarhi ka hina Apostle Kubayi tata wa hina. Ni xeweta na vafundhisi hinkwavo lava va nga kona namuntlha exikarhi ka hina. Ni vona tata wa hina mufundhisi Mavunda va ku huma eGiyani mutswari wa hina. Ni xeweta vanhu hinkwenu hi swiyengeyenge swa n'wina. Mo ni nga vuli ku va mani na va mani na va mani, ni nga ta siya van'wanyana. Ni ku all protocol observed. Se Xikwembu a xi hi pfuneni xi hi katekisa. Ni xeweta ndyangu wa ka Mafumu, ni xeweta ndyangu wa ka Nkuna. Mina haleni hi mina Pastor Kubayi RA va kwala kerekeni ya New Life and Victory Worship Center. Namuntlha ni rhumiwile haleni ku ta vulavula ni yimela kereke. Nhlokomhaka ya ku vulavula ka mina hi leyi ngo rendo ro tsutsumiwa ku saseka, rendo ro hela kahle ri fika kahle makumu. I nhlokomhaka ya mina. Hi ku yimela kereke, loko kereke leyi yi sungula, ndyangu wa ka Mafumu hi wun'wani wa lava nga sungula ntirho lowu mu vonaka haleni. Ndyangu wa ku titsongahata swinene. Loko ni vulavula hi ndyangu ni vulavula hi mhani na papa na vana na vatukulu. Hi ve na vona haleni kusukela loko kereke yi sungurile ku fika sweswi namuntlha ni vulavulaka. Ndyangu wa ka Mafumu, ndyangu wa ku olova, ndyangu wa ku rhandza Xikwembu, ndyangu wa ku va punctual, ku hatla u fika entirhweni wa wena lowu u tiyimiseleke wona. Ndyangu wa ku tivisa ku namuntlha akerekeni a hi kona, a swi talangi sweswo. Ndyangu lowu wu ta tivisa a hi kona hi le kwinikwini, swi komba leswaku i ndyangu lowu nga committed, ndyangu lowu nga pfumela ku khoma xivono lexi nga rhangeriwa hi mfundhisi Kubayi, Apostle Kubayi, wu tsutsuma na xona ku fika kwala hi nga fika kona. Ndyangu wo tirhela Xikwembu. Ma hi vona hale hi nga yima kona, ku sasekisiwile, ku kahle. Leswi swi endliwe hi ndyangu wa ka Mafumu. Hi proud hi vona swinene. Ku ya emahlweni, loko hi ri karhi hi famba kwala rendeni ra hina ra vutomi, ndyangu wa ka Mafumu wu tivisa leswaku papa a va ha titwi kahle, miri wa vava. Kereke leyi nga yima haleni mahlweni na lava axaraka na van'wana na van'wana lava ka va nga ri kona, wu vhe wu nghena hansi wu sungula ku khongela, wu khongelela xiyimo lexi. Hi vone ndyangu wa ka Mafumu wu tirhelana, hi vone mhani Mafumu hi ri kereke va karhi va tirhela tatani Mafumu, va dirayivha va ya Polokwane vusiku na nhlikani. Hi vone vana va vona Ntwanano, Bruce na Hope, hi vona va tikarhatela ku pfuna tata wa vona ka nkarhi wa vona wa ku tikeriwa, nkarhi wa ku vabya. Xikwembu xa hina a xi hi pfuneni xi hi katekisa hi vanhu vo fana na vona. I vanhu va kahle swinene. Ni ta ku eka mhani Mafumu, hina hi mi vonile loko ri minkarhi mi tirha, mi tirhela papa wa hina haleni kerekeni. Hi mi vonile loko mi karhi mi ya hala na hala mi pfuneta ku va tshungula vana, hi mi vonile loko mi karhi mi swi endla. Hi proud swinene hi n'wina. Loko ni ya mahlweni, kereke leyi nga haleni mahlweni, kereke ya New Life, hi rhandza ku khensa swikhongelo leswi a swi karhi swi endliwa. Ku khongeriwile swinene, a ni nga swi tivi ku ni nga swi vurisa ku yini, mara kereke leyi yi khongerile swinene. Loko xikhongelo a xi swi kota ku endla leswaku munhu a nga fambi, munhu a nga fi, swi vula ku tatani Mafumu a va ta va va nga fambangi hi swikhongelo leswi a mi karhi mi swi nyika haleni. Hi lava ku mi khensa swinene. Tatana Mafumu, munhu wo titsongahata swinene. swinene loko va fambile va ya ku tsutsumeni kwale ka ti-comrade marathon a va ya kona a va ta na mendlele hale kerekeni ni na nkateko mina ni va mbarisile timendlele ku nga va ku ri kambirhi ni karhi ni va mbarisa loko va fikile le va hete ku tsutsuma ka vona va vuya na mendlele va ta na yona va tlhela va mbarisiwa ximfumo hale xitejini. Xikwembu xa hina a xi hi pfuneni xi hi katekisa. Tatana Mafumu va tsutsume rendzo ra vona ku fana na loko va tsutsume comrade marathon lomu a va tsutsuma kona. Eminkarhini ya vona ya ku vabya minkarhi ya ku hetelela a ni swi tivi kumbe swi ta va swi tiviwa hi lava va tsutsumaka na vona. Mi ta vona munhu a tsutsuma nga ku tsutsuma slow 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 mara loko a vona ku ri u ya finisha laya a vona ntambu laya u yi tsutsuma hi matimba swinene. Hi leswi Tatana Mafumu va nga hetisisa swona rendzo ra vona. A va tsutsuma hi xiyimo xa le henhla swinene haleni kerekeni. Hambiloko ho va na swikhongelo swa le xikarhi ka vhiki hi ya ku pfuxeleni vakhegula va hina a wu ta vona movha wa Tatana Mafumu wu fika wu paka la tlhelo va va phati ya swona miri wa vona wu karhi wu nga ri kahle patu ri karhi ri nga va fambisi kahle. Nkarhi wun'wana mfundhisi wa hina va ta vitaniwa kule va ku ya chumayela kona loko ku ta u ta kuma Tatana Mafumu va fikile va ta va ta seketela xivono xa mfundhisi wa vona va hete rendzo ra vona ku saseka. Haleluya. Hi ri kereke ha tinyungubyisa hi munhu wo fana na Tatana Mafumu, ha tinyungubyisa hi ndyangu wo fana na ndyangu wa Tatana Mafumu, ndyangu wa ku tirha wu tivaka timhaka ta wona. Hi ri kereke hi lava ku vula marito lawa eka Tatana Mafumu, mi tsutsume rendzo ra n'wina ku saseka. A hi vangani va nga swi kotaka ku tsutsuma rendzo hi ndlela leyi mi nga tsutsuma hi yona. Unfortunately namuntlha a ni na yona mendlele ya ku ni mi vekela mara ni hleketa ku Xikwembu Tatana, Xikwembu N'wana, Xikwembu Moya lowo Kwetsima va ta ya va mi mbarisa mendlele as usual. Xikwembu a xi hi pfuneni xi hi katekisa swinene. Inkomu. Lava tirhelaka Yehovha vona kuma matimba ya vona va ta tsutsuma va nga karhali va ta kuma matimba mantshwa. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta a hi nge amen. Na yimeka haleni Morris Baloyi ku yimela vamakwavo vo tala mi nga hlamala ku Baloyi na Mafumu va hlangana kwihi. Ni lava ku ta mi referela ka Mfundhisi Ngoveni ni mi nyika task yaleyo ku ngopfungopfu vanhu va ka Gawula vuxaka bya hina na va ka Mfumo a va byi tivi mara ke mina mi ta ni hundzisela byona hi ku yimela vamakwavo. Loko a ri mina haleni ni hava marito yo ringana lama ni nga ma vulaka hi ku hindza ka Boet Kaizer. Hi tshovekele timbilu swinene hi nga swi hleketelangi. Boet Kaizer a ri munhu wo tshembeka, mina a ni n'wi tshembile. Hi twile vafundhisi nga mi chumayela vhiki hinkwaro ku mi nga tshembi munhu mara mina Boet Kaizer a ni yi tshemba ende na yona a yi ni tshemba. Ku tlhela nyana endzhaku switsinini loko ku lahliwa makwenu wa kona pastor va hi vitanile laha palamende ku ya hi yimela ndyangu va ka va endla memorial service. Yi ku he pfu rifu ra lowa makwenu ri ni vavise ngopfu mara hi ku wena i kona ni ta lungha. Misa luya a tshama la tlhelo ka mina se sweswi a nga suka hi wena ni nga ta tshama kwala tlhelo ka mina ni vuya ni swi twisisa na mina. So Boet Kaizer a ku ri munhu wa kahle swinene hambileswi nge munhu nga n'wi tshembi mina a ni n'wi tshembile. Loko o za a ku wa rikwavo a hi hetile. Minkarhi yo tala loko o ni vitana ni nga hatli ni fika a nga ri wa rikwavo a ku hi bro na mina ni. ni swi twisisa ku ni hlwerile. A ri munhu wo hlayisa nkarhi, loko o n'wi kombela a ku kombela ku endla xilo u nga xi endli, na we ta swi twisisa ku a ni endle xihoxo laha. A ni ku hi ku yimela vamakwavo i challenge, hina hi nga sala munhu wo fana na Good Kaizer hi nge he n'wi kumi, swi ta hi tikela ngopfu ku ya mahlweni. Ngopfu mina a ni kusuhi na vona minkarhi yo tala loko va karhi va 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 ta tsutsuma va nga karhali, va ta kuma matimba ya ntswalo. Inkomu eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, inkomu eka ntsumi ya yindlu leyi mina na n'wina hi nga ka yona, vona mfundhisi Kubayi, inkomu eka dokodela Ngobeni xikan'we na madokodela hinkwawo lava nga kona exikarhini ka hina, inkomu eka ndyangu wa Mbazima Bible Mafumo, inkomu eka vukosi hi ku angarhela bya hosi Xiviti, ni pfumeleleni ni ku inkomu eka vayuweri hi ku angarhela hina hi nga kona haleni kerekeni. Ni mi xeweta hi vito leri hanyaka ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Ni kombela hi ku amen. Mina loyi ndzi yimeke haleni ndzi ri Khotso, ndzi ve ndzi ri munghana eka Bible Mbazima Mafumo, n'wana Jim na n'wanhliziyo. Ni vulavula emahlweni ka n'wina ndzi karhi ndzi swi tiva leswaku ri ndzi ve ndzi nga ri munghana wa Bibele ndzi ri ndzexe. Hi kona haleni hi ri vanghana ku ta vona leswaku ri munghana wa hina hi n'wi veka hi ndlela ya kahle. Ni pfumeleleni ni boxa n'wina vanghana leswaku ri ndyangu wa Mbazima Bible Mafumo wu vone swi fanerile leswaku ri aka siku leri hi nkarhi lowu ndzi yima haleni mahlweni ka yena xikan'we ni ndyangu wa yena ku va ndzi mi yimela. Mufambisi wa ntirho, vayuweri ku angarhela, ndzi pfumeleleni ndzi kongomisa hungu ra mina eka ndyangu wa Mafumo, hikuva ndzi swi twile ekusukela ekusunguleni loko mufambisi va vula leswaku ri wena Rikhotso a wu va na nkarhi wa ku leha, kambe kongomisa mbulambulo wa wena, hungu ra wena laha u lavaka leswaku ri fika kona. Hikwalaho ndzi lava ku ta teka nkarhi lowu ndzi vulavula na va ndyangu wa ka Mafumo, hikuva ndyangu wanga wu ve wu ri na vuthelwana exikarhi ka ndyangu wa Mbazima Bible Mafumo. Eka manana Bible Mbazima Mafumo, n'wina sesi Salvina, ni pfumeleleni ni boxa eka n'wina emixeni wa siku ra namuntlha leswaku ri nuna wa n'wina Mbazima u fambile. Hi timbhoni ta swoswoleswe hi ri vanghana, ndzi mbhoni ya swoswoleswe ndzi ri Rikhotso, kambe lexi ndzi lavaka ku xi boxa eka n'wina i timhaka ta ku ri Mafumo a nga mi siyangi mi ri n'wexe. I boxe milomo endyangwini wa yena hi ku navela ka Rikhotso loyi a nga ku vulavuleni leswaku ri. Salani mi hlayisa ndyangu wa munghana wanga. Ximhandzani xexe i mi nyiketile xona ximfumo xa n'wina i ku vona leswaku ri vana va mafumo, vatukulu va mafumo va hlayiseka. A ndzi tsundzuki na siku na rin'we, siku leri mafumo a nga ni vitana kumbe nsati wa yena a nga ni vitana endyangwini wa ka mafumo, hikuva ku ri na madzolonga exikarhi ka yena ni nsati wa yena, exikarhi ka yena ni vana va yena, exikarhi ka yena ni vatukulu va yena. Mafumo a ri munhu wa rirhandzu eka ndyangu wa yena. Hikwalaho ndzi ngo ri ntwanano Bruce Hopipi tinghamu ta n'wina hi majaha, vana va n'wina, a hi seleni hi khomana ni mana wa hina. Mana wa hina mi nga hundzuki va madyisa mbitsi eka yena. N'wi tweni ku fana na loko mi twa tatana wa n'wina. Hlayisani mikhwa hinkwayo leyi papa wa n'wina a nga mi nyika yona. Vana vanga, papa wa n'wina Mbazima Bible Mafumo, hi minkarhi hinkwayo loko mina na yena hi tshamile, a ta boxa eka mina a ku ri i ku navela ka mbilu ya yena leswaku ri vana va yena va humelela evuton'wini. Se na mina ni ri eka n'wina, ku va papa wa n'wina a endlela kahle hi ndlela ya kahle, n'wi endleleni tifevha leti, switukulwana sweswo leswi swa yena n'wina mi nga swi tswala, a swi yi xikolweni, a swi dyondzeki, swi va swi ri na vutihlamuleri evuton'wini bya swona. Ku fana na n'wina vana va Bibele, mi nga na vutihlamuleri eka swa n'wina swa vutomi. Pfunani Hopipi, Ntwanano Bruce, pfunani Hopipi, ndlelani tindlela hinkwato leswaku na yena a humelela evuton'wini bya yena. Ndzi ri munghana, swoswo leswi swi ta ni khoma kahle. Ndzi pfumeleleni ndzi songasonga vakhandziyi va nhlonge va Yoweri hi ku angarhela, ndzi vula leswaku ri Mbazima, Bibele, Mafumo, n'wana Jim na n'wanhliziyo, vutomi bya wena ndzi byi vonile. Mina loyi ndzi nga ri khotso, ndzi ve ndzi ri kusuhesuhe swinene ngopfu na wena hi masiku ya ku tala. Hi ve hi hlangana aka swo tala na ngwenya leyi, hi ve hi hlangana aka migingiriko ya ku tala na wanuna loyi. Hikwalaho ndzi ngo ri i ku navela ka mina rikhotso, i ku navela ka vanghana lava ndzi nga yimela vona, leswaku ri moya wa wena makwerhu a wu etlele hi ku rhula. Hi ta ku landza. Khani Mambo, inkomu eka mufambisi, inkomu eka yindlo hi ku angarhela. Khani Mambo. Tilo ra mana ri kona tilo, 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 tilo ra mana. Inkomu vamakwerhu, lexi i xiphemu xitsongo xa ku yisa emahlweni ka marito ya Botkina tanihi munghana. Ni pfumeleleni ni swi tswambita hi ndlela leyi. Nkulukumba Mafumu loyi a ri leswi va nga n'wi hlamuserisa xiswona hi ri vanghana ku rhula ni ntsako a swi ta switlati eka yena. Mafundza a ya hubumulana bya mpfula ya ximbembe makundzumula munakanwe. Tshangava ra malwandla leri a wu ri na rona a hi hluvulela xihuku. Eka hina a wu ri muhlanganisi, muleteri wa mbilu ya lwandle. Lwandle leri a yi cheletiwa hi swinambyana swa nsuku. Milambu leya nsuku yi ri ni swihlovo swa dayimani. Hi ri swigingi swa ku nyandlamela ka n'wayitelo lowu a wu tisiwa hi leswi a wu hi xara hi swona hi masiku na masiku hi ta wu kayivela. A wu cheleta swiletelo leswi a wu hi kaputsa hi ntswamba. Laha manyoro ya kona a ku ri rivombo. Loko u ku pfala ka xa, swirhamana swa hina a swi kavata hi ntsako. Hi handzela hi swikhiyana ku vonaka makhuyu. Vugimamusi bya mavonele ya vutomi bya ku a byi ndlandlamukile swonghasi. A wu vona ku hambana laha a hi vona xinyami. A wu ri ndzalama eka hina, ntsumi yo tisa ku hambana eka vutomi bya hina. Hi wena a wu ololoxa mihleketo yo homboloka leyi a yi hi vukarha. A wu ri dzodzwe wa ku tikeriwa ka hina, gqweta ra milombe na yerhu. Mafumu, namuntlha u tsemakanyile u ya emuya u nga vuyi. Hi ta ku tsundzuka hi mafenya ya wena lama ya nga hundzuka ndzalama eka hina, ya nga hundzuka switsundzuxo swa siku na siku. Etlela hi ku rhula. Inkomu, hayi ma yi khome kahle va ba xichangana xin'wana xa nghozi va twile va beleni mavoko. Hina hi laha le karhi ku yimbeleriwa, hi fanele hi twa marito lama ma se ku landzela keyboard, hi ku landzela hi belanyana hansi nkarhi ntsena loyi a twala swinene na lavan'wanyana swi ta hi khoma kahle. Hi famba kahle swinene, a hi le koneni ka nkarhi. Hi fanele hi siya nkarhi wo tala ku ri mufundhisi a ta hi thova hinkwerhu ka hina a ka vona. Hi ya ka item number 9 ku fika item number 13 va nga yimanga. Mani Erickson, Mr. Baloy, Matonsi, kuna SD, Betty Mafumu. Number 8. Number 8. Oh, sorry, number 8. Yeah. Mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ndyangu wa ka Mafumu na ndyangu wa ka hina wa ka Nkuna, kereke leyi hi nga eka yona hale, mfundhisi na vayoweri hinkwenu, na mi xeweta hi vito ra Giyani Gallopers Athletics Club. Amen. Ni Nkuna RE, ni yimele ku vulavula katsongo hi Mafumu eka Giyani Gallopers. Mafumu i xirho xa khale ngopfu xa Giyani Gallopers, sungule ku tsutsuma khale. Ku ri mhaka ya ku tinavelela leswaku A kota ku papalata mavabyi lawa yo tala yo fambisana na ti-high blood pressure, sugar diabetes, cardiovascular disease, hinkwaswo swilo sweswiya, mixakaxaka liya. Mixaka leyi endlaka leswaku mi vona vanhu lava va nga yima laha hinkwenu ka hina hi endla swona hi tsutsuma, hikuva hi ti byerile leswaku hi fanele hi tshama eka prevention mode ku nga ri eka treatment mode. Se Mafumu a nga vabyi swilo leswi ni nga vulavula hi swona, a ri healthy, a ri xitsutsumi lexi xi nga fit, lexi a hi tlhela hi va hi ri proud hi xona. Lembe ra 2016, tanihiloko Bruce a vurile, loko hi ri karhi hi tsutsuma, mina ni fike ni n'wi kuma a Pinetown loko hi ri ka Comrades Marathon. Loko ni n'wi kuma a Pinetown a ku a sivara, hayi a swa ha pfumeli ni lahla thawula, marhambu ya mina a ya endli swona. So ni ku hayi sivara, loko ni languta ni kuma ku ha selele hi 3 hours 30 and it's 20 kilometers to go from Pinetown ku ya fika le a Kingsmead hi yaku kona. Se ni ku ka yena, sivara, musi 21 kilometer hi sivara hi heta hi 2 hours, 2 hours 10, se hi selele hi 3:30. Hayi sivara, hayi swantswa hi woka kunene. Ni n'wi khome hi voko literally, hi tsutsuma, walk and run, walk and run, walk and run. Loko se hi selele hi kwalomuya ka va 7 ka sivara, you are now on your own, mina se na sprinta sweswi. A na yena a pfuka futhi, ti tekana, ti tekana, ti tekana, ti tekana, swin'wana leswo tsakisa, hi ya nghena hi finisha. So hey sivara, ni pfunini, a phela mina a ni lahlile thawula. Swi ve leswinene. 2017 hi tlhelela nakambe, yi va yi ri an up run. Na yona a yi fambangi hi ndlela leyi a yi fanele yi fambise hi swona, hi ku yena i munhu wo i heta a heta e Comrades Marathon 9 hours 30 ku ya kwalaya ka 10 hours, hi loko se a karhi a ni hlamusela. So u vuya sungula a complaina hi wona marhambu, hi burisana, hi burisana, hi burisana, se swi fika laha hi ngo ku nga ku ri na swin'wana swi nga hi tumbelela sivara. We did everything, hi ya kuma leswaku aka loko hi ka hi ku hi lava ku va ka prevention mode, ku na leswi hi nga swi misa hikokwalaho, that is to keep on screening and checking ka swilo leswi va swi vulaka ku ku na prostate enlargement aka vavanuna, ku tlhela ku va na leswi va swi vulaka prostate cancer. Enlargement was not there. Loko hi ya mahlweni hi lava ku ta kuma ku i yini, because runners are healthy, mara hi fanele hi va hi cheka every year from age 40. Must check if you are a male, your prostate enlargement and cancer. Ku yo ku ya kumeka leswaku xilo lexi a xi n'wi karhata marhambu, it's because of prostate cancer leyi se a yi spreadile yi vavisa marhambu ya yena. Loko a n'wi byele sweswo, loko sivara, you are tough, you are tough, u nge koti tintshava ta Drummond na hinkwato letiya ivi hi bita hi swilo leswi. He remained mentally strong, promising us to fight as he was a fighter, but it was not meant to be. So the best memory we can give as Giyani Gallopers is to make sure we continue running, and ka vavanuna hinkwenu, please, let's make sure hi ya once a year hi kambiwa prostate. That is where danger lies. Swi nga hi phazamisa kona, swi nga hi phazamisa kona hi ze laha hi fika laha hi nga fika kona. Ko va ku medical technology ku hi tiva, it arrived late to some of us. Sweswi tanihi ti-gallopers hi fomile na men's club leyi hi vulavulaka hi swilo leswiwani, mara sivara a nga vangi na nkateko hikuva i munhu loyi se a nga kula ku ri khale hi swihupile, ku nge se kumeka vutivi lebyi byi nga kona sweswi. Se hi vaviseke ku tlula mpimo swinene, because I'm answering the question ya ku van'wanyana va ta va ka ku vanhu lava. Va ri va tsutsuma vona va healthy yini na yini na yini swi hi phazamisile hikokwalaho hi mhaka ya ku evolve ka information. Sweswi hi va hi swi kuma leswaku vavanuna hinkwenu, let's make sure once a year go to a urologist, check, hikuva the only way to beat cancer, it's early detection. When it is detected early, ku endliwa leswi nga fanela munhu, vutomi byi ya emahlweni. So ni nga vula yini loko swi te tani? Hi vaviseke ngopfu. Lexi ni nga vulaka xona ka sesi, hayi, hina va Giyani Gallopers hi mi vonile sesi, you fought. Loko a ku ri ku rhandza ka wena, Sivara fanele a va a ha kona. Bruce na vamakwenu hi mi vonile. These kids, mufambisi wa ntirho, I must say it, I saw something aka vona. A va rhandza papa wa vona na sesi a rhandza nuna wa yena. Why do I say this? Loko a ri exibedhlele, kumbe va ku swi jikile namuntlha, loko a ya exibedhlele hi ya leyi, hi ta kuma vana va sukile, va suka Joni, they come and check on their father. Ku va na swin'wanyana futhi, you'll find them coming back. Hi khensela na valungu va vona ku va twisisa, va chucha, va vona swa papa va vona. Se hayi, vana va sesi, hayi, mi ni hlamarisile, mi tlhela mi ni tsakisa swinene. Mi endla swona, we are proud of you tanihi va uncles. Magalopasi a hi tleleni hi nceva, hi twa ku vava swinene. Botken ma nga ta hlongorisa hi mani na botshana? A ku ri na mhaka ya ku loko Sivara a ka a tsutsuma, a ku vayisa lava va tsutsuma ngopfu, Botshati na Botken, a ku ni tshama ni ka ma hlongorisa vafana, mara loko ni va vona, ni va vona ku okay, hi lava va ta hi le ndzhaku, ni le kule, me ni hubutile swinene. A ni ta tumbela hi xikhwatani, hi Sivara ku tumbela hi xikhwatani, ni byi tshika byi kula, byi caca mina, a ni sala ni ta hi le ndzhaku, ni va hlongorisa swinene. So a hi ti tsakela swi va leswinene, but ho tiyisa hi mhaka leswaku u lovele a hosini. Hi ta ya n'wi kuma. Loko ho pfumeleriwa na kwele hi ya kona, hi ta foma Giyani Gallopers Athletics Club na kwele hi tsutsuma kona. Moya wa yena a wu wisi hi kurhula. Amen. Tilo ra mana ri kona tilo. Tilo ra mana ri kona tilo. Tilo ra mana ri kona tilo. Tilo ra mana ri kona. Ni mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. Ta kombela n'we mi yimbelela ku mi yimbelela risimunyana katsongo leri nge "Hi ta ya wisa", loko mi ku ri ku mi nga ri kota, no kombela. Kambe hi ta ya wisa hina siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Kambe hi ta ya wisa hina siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Vhele se ni mi xewete hinkwenu. Ta xeweta sweswiwani va ka Mafumu, mhani Mafumu na vana va vona na va ndyangu hinkwawo ka Mafumu, na vankuna na van'wankuna. Mr Mafumu a hi hanya na vona encuveni. Ni tsake ngopfu namuntlha loko yi yime laha, hi ku hina va ncuva, hina hi tlanga, a hi hungasa na vona. A hi vilela ngopfu loko va ha vabya, hi karhateke ngopfu loko va ha vabya. Sweswi hi ti byerile ku xiyimo hi nge xi cinci, hambi hi nga endla yini, hi swi amukerile. A ni ta kombela hinkwenu hi swi amukela. Xin'wana lava ku xi hundzisa hi vanhu va ncuva, minkarhi yo tala a va vulavuriwi kahle vanhu va ncuva hi vafundhisi. Ene encuveni lexi ni xi tivaka hi hina na Mr Mafumu, a hi hanya kahle ngopfu, a hi hlonipha nkulukumba loyi, a hlonipha ngopfu na hina a hi hloniphana ngopfu. Minkarhi yo tala ni tshame ni twa le ka radio va vulavula, vanhu vo tala va vulavula hi ncuva, vanhu va spenda nkarhi encuveni, va nga yi va ya tshama na mindyangu ya vona. I nge tshami na ndyangu. masiku hinkwawo. I fanele i huma i ti hungasisa i refresha mihleketo. Se Mr Mafumo a hi tshama na vona, ende hina vanhu va ncuva a hi va vulavuli ku biha vanhu vo ka va nga tlangi ncuva, mara vafundhisi tata makwavo ni spenda ncuva, ni spenda nkarhi encuveni. Xin'wanyana, Mr Mafumo, loko hi kha hi hungasa na vona a hi nga lavi donation ya vona, a ho ta hi fika hi tshama na vona, hi tsaka na vona. I n'wanuna wa kahle ngopfu, a nga ri ntsumi, a ko wa munhu ntsena ku fana na n'wina, a ri na swihoxo ku fana na everybody loyi mi n'wi tivaka, but munhu wo hlonipha swinene. A ncuveni hina laha hi hungasaka kona, na swi tiva ku mincuva yo tala a yi vulavuliwi, a va tlanga nkarhi wun'wani va kha va rhuketelana. Hina laha hi tlanga kona a hi nga rhuketela, loko n'wana a nga endli swona kumbe a vulavula tinhlava, ha n'wi boha le ka lowa hina ncuva. Ene Mr Mafumo hi hanye kahle ngopfu na vona, ende a ni tshama ni kha ni va byela loko Mr Mafumo, loko mina ni hundza misaveni, ni kombela ku ta vulavula n'wina program, a ni ti vulavulele hi nexe. Se Mr Mafumo i nkulukumba loyi a hlonipha, a ni swi tivi, that's why loko a nga ri ntsumi, nkarhi wun'wanyana van'wana i va vavisile kun'wanyana. Se mo swi teka kahle ku Mr Mafumo a ri munhu wa kahle. Hina encuveni a hi boxana, a mi nge swi twi a tikerekeni tati va vula hina vavanuna, loko mi ku nuna mi vula hasahasa liya, ma swi vona. Hina a hi teka un'wana na un'wana munhu a ri na munhu wa nkoka, ku ve a hi na nawu lowu wu fambisaka bibele, lowu wu fambisaka ncuva, mara hi vanhu a hi ri vanhu vo hloniphana swinene. Se n'wina hinkwenu n'we mi nga laha, loko mi lava ku joyina ncuva wa hina, loko hi tlhela ka mafumu, hi nga ta kutani vona. Hi ta ya wisa hina siku rin'wana, oh, hi ta ya tshama na Yesu. Khensile tatani Richard. Hayi, tlangani ncuva wu tlangile swinene, mara hi Sonto hi ta kerekeni, hi ta kerekeni. U tshemba muapostola a nga wu byala laha ncuva lowu. Hi Sonto loko hi huma hi ta ka hi tlanganyana kwala kerekeni, va lava ncuva, hi ta teka ntongo hinkwayo leyi wisa ncuva laha. Lava landzelaka a va Loko hi tirha hina hi tirhela Hosi, oh, loko hi tirha hina hi tirhela Hosi, kambe hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Inkomu eka mufambisi wa ntirho, na ku khensa nkarhi lowu. Ni ta xeweta lava va nga ni seketela haleni ni kuma matimba ya vona. Khensile mhani, khensile tatana Maxindzi. Inkomu, loko mi hi vona hi yime hi ri haleni, hi van'wana va vanghana va tatana Mafumu. Hi ri nhlangano lowu vitaniwaka Giyani Elderly Care Club kumbe GEC, leswi na hi vitanisaka swona, nhlangano wa vakhalabya na wa swihlangi, wa vanhu lava nga na vutihlamuleri lebyikulu swinene evuton'wini. Nhlangano lowu laha wu sunguleke kona, wu sungule hi vanhu lava va nga ku wiseni, va suka ku tirheni eka swiyenge leswi swi tirhanaka na timhaka ta vuhlayisi swo fana na traffic cop, SAPS, SANDF, and then hambi ku ri swin'wana na swin'wana, hambi va metro police, hambileswi yi nga ha ku sungula. So nhlangano lowu masungulelo ya wona a ku ri mhaka ya ku hi fanele ku ta hlayisana hi ri vakhalabye tanihi ti-pensioners. Ku hlayisana ka hina hi ku ri loko munhu a huma pension, a swa ha olovi ngopfu ku lava a wu tirha na vona u tlhela u va vona va jika kwala kusuhi na wena, va ta ndyangwini wa wena, a swa ha olovi ngopfu. Se hi swi vona leswaku ku na xivundza xikulukumba swinene. Se swa antswa hi tisungulela nhlangano wa hina. Se ivi wu sunguriwa kwalaha ka malembe ya va 2017. Hina van'wana hi nga si huma, va kona lava nga rhanga va wu sungula, hi lo fika hi joyina endzhaku. Se nhlangano lowu wu na matirhelo ya kahle swinene. Loko hi ri nhlanganweni wa hina ha tsundzuxana leswo tala swinene leswaku heyi loko mi tshamile mukhalabye hanyisani leswi na leswi. Mukhalabye u fanele ku va na vutihlamuleri, mukhalabye u fanele ku rhandza ndyangu wa yena. Na vakhegulu va hina va ta hi le tlhelo va ku hayi na hina hi sungula swa hina. Loko mo langutisa hi lava mhani va sungule swa vona i va mhani va vakhalabya lava va nga ka nhlangano lowu ntsena. Va tsundzuxana na vona maswekele na ku vakhalabye va dya swakudya swa njhani na ku nkarhi muni va ta kota ku nwa maphilisi. Se hi leswi loko hi hlanganile n'hweti na n'hweti hi endlaka swona hi tsundzuxana. Se tatana Mafumu va te loko va huma entirhweni na vona a va swi tekelangi hansi, va vhele va hi joyina xikan'wekan'we va swi vona leswaku leswi swi na nkoka. Ku pfuka ni tshamele TV masiku hinkwawo, ni tshamele newspaper swi ta hetelela swi ni nyanyisa mavabyi. Va hi joyina va famba na hina. Se tanihi loko va vurile lavo tala a va ri munhu wa kahle swinene, munhu loyi a va tshama hi rirhandzu, a vakhalabyeni vhele ma swi tiva na n'wina a ku holoviwi, a ku endliwi nchumu, ho hlekelela hi leswi hi swi lavaka. Swa madzolonga a swi laveki kona. Ha byelana na hina loko hi tshamile ku ri hi fanele hi hanya kahle, hi kota ku hunguta switirese, hi kuma ko jikanyana hi ya kona loko ri xile siku rin'wana ni rin'wana. Se tatana Mafumu va hi joyinile va fika va tirha na hina kahle swinene ku ta fikela sweswi loko va ta hundza emisaveni. Se laha hi lava ku kombisa ku ri hi lahlekeriwile swinene hi munhu loyi a rhandza swa kahle evuton'wini. Mi swi twile va vurile vo tala na mincuva a va tlanga. A ni twanga va vulavula hi swin'wana swo yelana na matshopetani, vo vulavula swa kahle leswi a va hanyisa xiswona. Se i munhu loyi a rhandza swa kahle evuton'wini, a ri na vutihlamuleri swinene, i tatana Mafumu yaloye. Se eka ndyangu wa tatana Mafumu, ndlela va mi boxerile. Hi va twile mfundhisi va ri karhi va vula swo tala hi vona ekerekeni. Hi va twile va vulavula hi migingiriko ya vona van'wana. Se kwalaya a va kandziya kona loko mi lava swa vutomi swi mi fambela kahle mhani na vana kandziyani kona. Lavo basa va tala ku vula ku like father like son. Se vana hinkwavo loko mo kandziya kwalaha tatana Mafumu a va kandziya kona vutomi byi ta mi olovela swinene. Se hi yo mhaka leyi hi mi tsundzuxaka yona evuton'wini, ku tshamisani sweswo mi famba hikwalaho mi ta va successful. Ina, loko papa va fambile ekaya swilo swa cinca nkarhi wun'wana mi kuma swi nga ha fambi ku fana ni le ku sunguleni, ngopfungopfu loko swi ta hala ka swa timali na vutomi kwala ndyangwini. Kambe ringetani hi matimba. Wun'wana manana siku rin'wana u te loko a vona xiyimo xi te tano, a ya ka mufundhisi a ku, Xana ni nga endla yini hikuva a ku na nchumu ndyangu na vana va mina va khomiwile? Mufundhisi a ku, Xikhuzanyana se xi a nga ku xi siya na xona xa mafurha, famba u ya nghena u khongela. Ivi ku endleka masingita va kota ku hanya va ya mahlweni, mi nga tekeli mufundhisi ntirho. So hi ndlela leyi ni lava ku vula ku ri salani mi hanya switsongo leswi tatana Mafumu a nga mi siya na swona, mi nga swi kota ku ya mahlweni na vutomi, mi nga swi kota ku swi andzisa. Ku nga va hi tlhelo ra tidyondzo va mi dyondzisile, tirhisani tidyondzo tetiya, hi xona xikhuza xa mafurha lexiya, fambani hi xona mi ya emahlweni na vutomi. Eku heteleleni, loko hi ri nhlangano hi te tani wa GEC, ha ha ri na ku navela leswaku vakhalabye va nga hlupheki hi ri kona. Loko va ri kona kwala xikarhi ka hina, lava va humaka ka tindzawulo to hambana-hambana ta vuhlayiseki, as long mi tshama kwala Giyani, hamba mi tirha Cape Town, hamba mi tirha kwini kwala South Africa, tanani mi ta hi joyina loko mi ri kusuhi na hina. Hi amukela munhu un'wana na un'wana la humaka ka ndzawulo ya vuhlayiseki, hi famba na yena. Hi pfunana hi leswo tala ku mi tsundzuxanyana switsongo. Leswo tala loko xiyimo xi te tano, ha swi kota ku tisa xan'wanchumu. Loko ku ya fika minkarhi ya ti-unveiling, hambiloko hi nga tisanga nchumu, hi va hi ri na n'wina ekusuhani. So ndyangu wa ka Mafumu. Mi nga hi siyi loko mi ta tsundzuka mukhalabya eka lembe leri taka eka nkarhi wo fana na lowu. Mi nga hi siyi, hi byeleni, hi ta va kona kusuhi na n'wina, hi ta mi pfuna. Se lava ni nga va vula, loko va swi kota va te va ta hi joyina. A hi na ofisi, ho va vakhalabya ntsena, kambe ha swi kota ku hlangana. Loko mi nga swi tivi ku mi nga hi komisa ku yini kumbe mi nga tivi wun'wana wa hina, yanani kwalaya police station ya Giyani, mi vutisa ku vakhalabye lava mi nga va kuma njhani. Va ta mi byela ku ri va kumeka hi ndlela leyi na leyi, kumbe va mi nyika tinumber phone ta wun'wana. So tatana Mafumu, hi khensile papa, hi tirhile kahle na n'wina. Hi khensa Xikwembu eka nkarhi lowu hi nga va na n'wina hi woho. Hi ri etlelani hi ku rhula. Inkomu, mufambisi wa ntirho. Malembe ya nga laya saleke, swi lunghile ku ku tirhela. Malembe ya nga laya saleke, swi lunghile ku ku tirhela. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka mufundhisi Kubayi ni vafundhisi hinkwenu lava nga kona, ni vanhu hinkwenu vayoweri na mixaweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, a hi ngo amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu emixweni wa siku ra namuntlha loko a hlanganile haleno, hina hi yimile haleno u ta yimela vamakhelwani. Papa Mafumu a ku ri makhelwani wa hina aka section E kwala xitarateni xexiya. Mina ngopfungopfu a ni nga va vuli ku i makhelwani, a ku ri buti eka mina. Hi ndlela leyi va tekile sesi wa nsati, so a va vitana, a va ni vitana ku ni papa Mathonsi, na mina ni ku papa Mafumu. A ni ri ntsongo swinene eka vona, mara a va ni hlonipha. So hi tivanile hi lembe ra 1988 loko ni ri exikolweni na mhani Mafumu. Hi vuya haleno, se ni sungula ku tivana na vona. Hi sungule ku tshama swin'we haleno hi 1994. Loko ni karhi ni tshama kwalaya xitarateni, va vuye va nyika responsibility yikulukumba swinene ya ku va ni hlayisa vana lava. Hi sungurile hi ntwanano loko ni karhi ni dyondzisa xikolweni xa Ndzalama, ku ta Bruce, ku ta Hope, so ni vile mutswari eka vona. So a hi tshama kahle. Tatana Mafumu a ku ri munhu wa peace, a ku nga ri munhu wa huwa, a ku ri munhu wa ku rhandza vanhu. A va ta suka nkarhi wun'wana loko hi ri ku hlantsweni ka timovha kwalaya xitarateni, a ku hlantswiwa timovha. Loko va hlantswa movha, na mina ni ta humesa movha ni hlantswa, va Makuvela va humesa movha, Ompi Nkuna na vona va humesa movha. So a hi tshama hi karhi hi phikizana, hi karhi hi hlantswa timovha hi ndlela yeleyo, hi va hi tsakelana. Loko ku ri na swakudya swo karhi, mina laha kaya ka mina ni byele malamula, a ni ta kha ni yisa ka Mafumu, na vona va kha swinarekisi va tisa ka hina. So hi leswi a hi tshamisa xiswona. A ku ri na rirhandzu rin'wana ro chavisa. Ni hleketa minkarhi yo tala sweswi loko va karhi va vabya, ku na ndhawu leyin'wanyana va nga yi endla kwalaya khoneni, a hi tala ku tshama kona hi va pfuxela, mara a swi nga tikombi leswaku ri vona va vabyaka, hi vona lava a ku heteleleni a va pfa va hlekisa hina. A ku ri munhu wa misava. Ni hleketa siku rin'wanyani loko hi tshamile mavhikinyana kumbe n'hweti leyi nga hundza loko ku nga ri liya, loko hi tshame laha va hi hlekisa, va vula leswaku ri loko va ri xibedhlele va ku, ey, a ni twa pain yin'wanyana kun'wanyana, ivi dokodela a ni khoma, ey, leswi ni nga n'wi rahisa swona a ni nga titwangi, hi mhaka a va pfatlanyela, a ku vava ngopfu kona. So hi lava ku vula leswiwa eka ndyangu wa ka Mafumu tanihi vamakhelwani, ku ri ku lahlekeriwa ka n'wina i ku lahlekeriwa ka hina. Mindyangu leyiwa yi nga kona kwalaya xitarateni, ka ha ri ndyangu wun'we, hi kona ku mi seketela, hi kona ku va na n'wina. Leswi a hi endlisa swona swilo ku ya emahlweni, a hi endlisini swona. Ni tsundzuka vamhani na vona laha xitarateni va phamelana swakudya, sweswi a mi endlisa xiswona, a swi yi emahlweni. Ni rhandza ku khensa na makuriselo ya vana lava ka Mafumu. I vana lava va a va sapota papa vona swinene na ku va va hlonipha. Ni ta ku eka ntwanano, eka Bruce, eka Hope, hi mi vonile ku va mi karhi mi va sapota papa Mafumo. Sweswi mhani va sele, yanani mahlweni mi va sapota. Sweswi mi tisaka swona emakaya ka hina, tisani xiswona, a ku nga ta va na ku cinca. Loko ku ri na swin'wana leswi mi swi dingaka ku va hi mi pfuna tanihi vamakhelwani, mi nga chavi ku hi byela. Ha swi tiva leswaku mi va mi ri kule. Sweswi a mi fonisa swona, sweswi a hi pfuxelerisa xiswona. Loko ku ri na swin'wana hi faneleke hi pfuna ka Mafumo, mi nga chavi ku hi byela. Hi kona ku ta mi pfuna, ku ta pfuna ndyangu wa ka Mafumo. Hi ri Xikwembu a xi ve na n'wina eka ku tikeriwa loku. Xikwembu a xi mi hlayise, Xikwembu a xi mi khutsele. Xikwembu a xi endle leswaku mi humelela eka swilo swa n'wina. Xikwembu a xi endle leswaku ri mi kuma hinkwaswo leswi a mi swi pulanile na Papa Mafumo. Xikwembu xi mi katekisa. A ku heteleleni ni ta vula leswi eka Papa Mafumo. Eka Papa Mafumo, I'm saying this good night my brother, good night my father. Hi rhandza ku khensa ku va hi ve na n'wina evuton'wini bya hina. Xikwembu ingaku xi nga va na n'wina, Xikwembu xi mi hlayisa ku ya emahlweni. Inkomu. Malembe ya nga. Hi khensile principal Mathinzi. Na mi xeweta vayoweri hinkwerhu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. A hi ngo amen. Na swi tiva ku nkarhi wun'wanyani van'wani swi nga endleka swi nga mi khomi kahle loko ni vulavula ku ri ni xeweta vayoweri hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Why ni vula so ni nga vuli leswin'wana ku xeweta vafundhisi va avista what what i ku loko ni karhi ni attenda i service ya nkosi lowu, ku na swin'wanyana mi nga swi dyondza hi makhelwani wa mina. Hinkwaswo leswi ni nga ta swi vula la mi ngo swi teka ingaku kumbexani ni huma ndleleni, a ni humi ndleleni, i swa vukhelwani hinkwaswo leswi ni nga ta swi vulavula. Loko ni ku na mi xeweta vayoweri hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, ku na swihoxo hi nga ku swi endleni laha minkarhi yo tala. A hi swi koti ku hambanisa exikarhi ka vayoweri na vakhandziyi va nhlonge. A hi swi koti ku hambanisa exikarhi ka vayoweri na vakhandziyi va nhlonge. Se na va mi dyondzisa hi mhaka ku ri na mina a ni ri ku dyondzeni loko vafundhisi va kha va chumayela la kerekeni. Vafundhisi va ni pfuli miehleketo ya kota ku hambanyisa loko ka ku fa na ku lova. A ni swi teka ingaku na swi tiva, ene ku na swin'wanyana, ku na kun'wanyani ku sasekisa swilo loko u vulavula u nga swi teka u nga vula swona kasi u le ku hoxeni. Va vuli kahle vafundhisi ku ri vanhu lava hinkwavo va nga emasirheni, ni vula lava va nga lahliwa le masirheni, a va lovangi, vo lova. Se siku ri ta fika ra ku lava hanyaka la misaveni na lava nga fa va nga masirheni, hosi loko yi vuya ve ri ku na ku hlangana na hosi empfhukeni, hi laha se ku nga ta va na laha va nga ta va va lovile. Hikuva a ni se ku ta ku na ti-judgment, n'wina mi hala. Swi vula ku lavo lova va ta ya kwele atiheleni, ku twisisa ka mina leswi va nga hlamusela swona vafundhisi. Loko ni ku i swa vukhelwani leswi swi vulaka, a na ta ku na mina ni mi dyondzisa, hikuva na mi dyondzile a nkosini lowu, ku mi hambanyisa exikarhi ka vakhandli va nhlonge na vayoweri. Loko ni nga vulangi ku ri i sweswi ni nga swi vula ku xeweta hi swiyimo leswi nga swona, i ku vayoweri hi ku komisa. Loko ni ta swi veka kahle, swi vula ku ri a ni ta ku all protocol observed. Leswi loko ni za ni vula sweswo swi vula ku ri ni xeweti hinkwerhu hi ku komisa. Na loko mi famba lomu kun'wanyana, hina hi nga laha sweswi hi vuriwa vayoweri ne. Mi ta hlamala ku se swi huma kwini leswi. Hi vuriwa va Yoweri mara mi ta hi vula vakhati va nhlonge loko se hi huma emangcwaveni. A ni basisa sweswo. Mara loko se ni ta ka vukhelwani tanihileswi ni nga vula ni ku ri hinkwaswo leswi ni nga ta swi vula i swa vukhelwani. Vukhelwani bya mina na tatana Mafumu a byi sungulangi sweswi hi nga la a ti-E. Byi sungule a ha ri ntirhweni. Ni tirhe na vona tatana Mafumu exiphoriseni. Mi va twi va kha va vulavula laha leswi a va ri xiswona tatana Mafumu, ti-joke leti a va ti ba na hinkwaswo. Loko ni vulavula hi le ntirhweni, a ni tirha na vona mina ka shift yin'we na Superintendent Records KE. A hi famba swin'we ntirhweni, hi tirha swin'we, hi chaya, hi vuya, hi ya tshama le barracks, a hi tshama barracks. Mi ta ni khomela i mfumisi wa ntirho karhi ne ho mi ri ntirho wa hiba ta tshika leswi a nga ta swi vula mara se ni vula swa ku khelani byi le ti loko va suka a barracks tatana Mafumu va ya tshama ti E ve ti ka mina hinkwenu mina se na yindlu ya ti E okay u nga tiyindlu ti E va ku e va ku u ta sala kwala barracks i mina se ni ya dya swakudya leswi ni nga ta swekeriwa hi nsati wa mina masiku hinkwawo wena u ta sala u dya swakudya a va vula mavito ma lama va nga ma vula kwale barracks. Okay loko se jeni va sukile barracks ivi na mina se ni teriwa hi miehleketo ya ku ri no na mina ni fanele ni lava yindlu mara a ni nga vuli ku ni lava ti-E se ni va na nkateko wa ku kuma kwala ti-E. A tanihileswi a ni nga swi tivi ku tatana wa mfumo va tshama kwini ni ri loko ni ri ku fambeni siku rin'wanyana ni ya vona laha mina se va nga ni akela kona yindlu. Loko ni hundza eyi ta misa e rito leri koko a ni ni swi tivi ku va swi vurisa mara sweswi a va swi vurisa swona va ku a hinkwenu a se u ya kwini se ni ku ri no ni ya laha va ku a kasi se u yi landzile ni ku eya ni mi landzile tata Mafumu. Ivi va ku ha nghena la ka mina ni nghena loko ni nghena ni vona swa ya ndhawu yi sasekile a ni kuma ku ri va byali byasi va yi ti-trim kahle va ku jika la haleni va komba xirhapa ni kuma swa ku xirhapa xa vona xi a xi ndlela yin'wana leswi nga byariwa la se ivi ni navela byasi lebyiya bya vona lebyiya loko se ni ya tshama le ti a ni ti byela ku ri no Mafumu a nge ni bi ku byala byasi se ivi ni kuma ndhawu yin'wanyani a ku ri na okay mi ta ni khomela nkarhi se wa famba ve ri hi tshika ku ya mahlweni mi kayerile. Hayi loko hi ri le kaya le mi ta hi byela kahle ta vukhelwani bya a hi le amahlweni nkarhi wu nga se. Eka mufambisi wa ntirho wa namuntlha eka vayuweni hinkwenu ndza mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste ni nge amen. Mehe ni nga yima lahawani ni yimele xiyenge xa laha mafumo a va teke kona. Yimani ni kongomisa ni komisa swinene ni vula ku ri mafumo va ve mukon'wana wa kahle swinene ni nge swi hlamuseli i swi hlamuserile Mpumula ku a va nga ri ntsumi mara va ve mukon'wana wa kahle swinene. Mara lexi ni nga kombisaka xona swinene a hi swi tiveni ku tatana Mafumu va hi siyile vo tala mi vonile ku vabya ka vona a mi va pfuxela kasi xin'wani mina Mafumu e a ri mukon'wani kambe he was my brother na vona ku va ku photi a va hetile. Ni tlhela ku ni lava ku tsundzuxa swinene eka lava nga teka endyangwini wa ka hina van'wani va teke vana va hina loko swi nga swi komberiwa a ni ta ku loko ku ri ku mafumu mi va sure ku nga va tshama a interact na n'wina a ni ta ku. Loko a swi koperiwa kumbe swi dyondziwa kumbe swi dyondzeriwa, a ni ta ku dyondzani eka Tatana Mafumu. Hi ku kongomisa ni nga vula ku ri tintswalo ta vona a ti tluleli ni le ka vana ti sala na sesi. Se va ri etlelani hi korona hi ta mi tsundzuka. Modimo a le teng, hayo mathata, hayo mathata, oh Modimo a le teng. Ha tlheli vuya futhi. Vanhu vo tala va nga hlamula ku n'wansati loyi ngo vuyavuya. Swi fanerile ku ni vuyavuya. Sweswi ni vona leswi a ni te hi ku hlaya xivongo. Sweswi ni te hi vihaha. Hi mihahani wa vona bava lava nga tlela laya. A ni hahani wa vona ntsena. Va kona lavan'wana va yisa van'wana kwahala va mafumu. Na vanhwenya van'wana va kona kwahala va n'wamafumu. Lava ni nga yima na vona va makwenu wa mina. Hi hina hahani wa vanhwenyana na vafana. Hina va ka Mahlezimuka. Hina hi va ka Mahlezimuka phela hina kaya ka hina hi le Zimbabwe. A hi vanhu va lunga hi voni ku saseka. Boti wa mina boti Jimu Mafumu ve va teka N'wahleziya. Va fika va kuma n'wana la nga tlela la i n'wana wo sungula i mkhulu na bawa ya ku ri mkhulu mutini. Se i hlanunyana lexi a ka hina ku nga ri na swihlahla. Ni kombela ni ya ku vulavula. Ka hina ku nga ri na swihlahla. Se loyi na mina na un'wana wa makwenu wa mina wo tekiwaka Mtileni na tati Ana lava nga tekiwaka Ngobeni va ka hava. Loko hi vona xihlangi lexi beburiwile a xi tivi na ku xi huma kwihi. Hi sungula ku vutisa kokwani wa Magogo hi ku ka mhani mi dya xihlangi lexi xa ka mani? Va ku xihlangi lexi xa ka kwihi? Hi ku xi huma kwihi? Va ku xi huma Joni xi vuye na Boti Jim. Xi vuye na Boti Jim va ku e. Se hi hemba hi ri teka xihlanganyela. A ni munhu loyi a ni nghena loko a ni ndzini na nga ri. Hi xi bebula hi famba na xona sama ri biribiri na tati va ka Hamu. Hi ya hi famba ni xo siku rin'wana hi ya tintomeni a xi nga vileli. Hi fika hi kha tintoma hi vuya kaya. N'wana buti a wu lunghe ngopfu kusukela wa ha ri ntsini na wu lunghe ngopfu. I n'wana buti Jimu mkhulu muti va va sungula ku tswala n'wana va tswala buti Jimu. Buti Jimu va tswala Bibele. N'wana buti hi hina va ha nove sweswi. I yi siyele vusiwana na ku va swi fambile. N'wina van'wanyana mi nga sala. Mi sala mi hi hlayisa. A ni vuli ku a mi nga hi hlayisi, ma hi hlayisa. Ni ri sweswiwa hi n'wina mi nga ta sala mi hi hlayisa. N'wina va Nowani, va Mafanele, hinkwenu na va Luka na Mafumu ba wa mina, mi sala mi hi hlayisa. Boti Magezi mi byela boti Xitlhangoma, mi sala mi hi hlayisa. Loko hi twa ndlala hi ta ta hi ta mi byela, hina phela hi tekile. Loko hi twa ndlala ha mi byela hina ku hina hi twa ndlala. N'we mi ya makuleni a mi byela nsati wa n'wina ku sweswi va tini va sesi himpela va sika ngo lava mi ya makuleni le mi fika mi hundzuluka va mi tsala ku Magezi Mafumu. Mi teka xisaka xa mugayo na ticondzo mi ta mi ta hi nyika hina. Mi byela boti Xitlhangoma hambi va kona kwala ntini. Mi byelana na nsati wa n'wina N'warisima loko hi twa ndlala hina hi ta ta va boleni. Hi ta hi ta mi byela ku hina hi twa ndlala. Mati wa muti wa ka hina timhaka ti fambisa ku yini? Mina ni hemba loko ni twa ku vava ni ta ta byela mkhulu. Mkhulu a ku ha ha na mtangi kahle. Ni ku why n'wana buti wa ntanga? A ku tlhelelani ndzhaku mi ya ka pastor. Ni tlhela mina ni foyinela pastor, pastor a smile. I nga ni foyineli a wu na mali wena. Mali yi na mina. Ni tima xifona lexiya xa me xa vusiwana. A vuya n'wana buti a ku swi lo yini ha ni teka timhaka hinkwato ni n'wi byela. A ku it's fine ha na mina ni ku it's fine. A kondza ka mkhulu. Ti ya duma le ka mkhulu le loko ti duma va ti yisa ka buti Xitlhangoma na buti Magezi. Va ya va ya ti sefa ti tlhelela ka mkhulu. Loko ti suka la ka mkhulu ti tlhelela ka pastor ti ta ka mina. Ya se kwala ni vona nga ta tlela ni ri kahle. A va ni hlayisa, va hi hlayisa vanhu va ka hina hina. Sweswiwa ni lava ku byela va ka Gawula, hi lo phela hi homu lowun'we va ka Gawula va kokwana Sani. Hina hi huma Zimbabwe, mi nga ta mi ta hi teka leyi. Mi nga yi tshiki hlupheka hina hi hlaseriwa hi vanhu ri kona. Sweswi ni mi byela kokwani Sai, kokwani Eric, mfundhisi Ngoveni, wena Khazamula Vex Ngoveni, wena wa ka Misisinyani wa Gawula, wena wa ka Mzama wa Gawula, ko n'wa Mzamani. Wena Mzama wa Gawula, hina va van'we vo mi nga ta va ta hi teka le kaya ka hina le mi ku ha wa Gawula wa hlupheka, i hlupheka hi luya wa xikolo, mi ta mi ta hi rhwala le kaya. Kokwani Sai hina loko twa ndlala hi tata ka n'wina. Mi byela nsati wa n'wina ku vana lava hi nga va teka va ka mafumu va twa ndlala. Mi hi xavela swakudya, n'wina hambi tani vavili mi hi tiva mi hi hlayisa. Na khensa hayi zamela ro jame nkarhi wa hi tsutsuma swinene na swi lava ku mi vulavula mi tiphina swinene kambe mi byerile ku ri loko u hlwela la swi vula va fanele va hakela mali nga ku fika wa 700 hi mhaka ya hina. Kombela ku ri a hi twanani eka mhaka ya a hi hlayiseni swinene. Lava landzelaka vatukulu Talo Joy, vana marungula ya nsati, marungula ya nsati rito hi vakokwana loko va karhi va ta ta ku wena leyi nga va vulavula hi timhaka ta vakhangi va nhlonge na hinkwaswo leswi marito lama a ya tshamisekanga ka Vatsonga. Lakini na manani ma vona namuntlha ni va kona kusuhi ya kombela ni wena va ku hayi dokodela ya Xitsonga lava nyama ya vutisa hinkwavo va tlhela mambirhi a hi va karhi va vulavula ya rona ka Xitsonga xa kahle vakhangi va nhlonge Bayoweri. Bayoweri maka yowetela kambe tlela hi fanele hi tirhisa kahle hi ku ri ka hina loko va chaveleli u ta va chavelela a hi khale a hi yoweteli va ha tala ku va ra ri nkon'wana wa kahle wena ke kombela va va landela. Modimo wa letela yo mathata ayo mathata oh Modimo wa letela yo ayo mathata Modimo ayo mathata matata oh Modimo wa letela. Hello everyone, my name is Joy. Dala is my grandpa. He used to buy me a trampoline that I like so much, and he also bought me a bicycle that I like. He also loves me wherever I go, everywhere. Hi guys, my name is Dalo Mafumo. Dala is my grandfather. Dala was a great man. Dala was a great man. Dala was a kind and loving person. Madala was never sad. Madala was always happy. He used to call me my man, and I will call him Madala. I will always remember the fun moments that we had together, Madala. I will always miss going to Kruger with you, Madala. Me and Taco and Joy, we will miss our daily video calls. Me and Taco and Joy, we will always remember you. Rest in peace, Madala. Love you. Namshota hinkwenu laha nga yima hala mahlweni i Hope last born ya papa. Papa, my man, mi xupukile emavokweni ya hina ha hleketile leswaku ha ri na nkarhi na n'wina. Timbilu ta hina ta vava, mara hi ta tshemba Yehovha ku ri i ta hi horisa. A mi hi angarhela loko vutomi byi hi tikela, ni loko vutomi byi famba kahle, a mi tsaka na hina, mi hi komba rirhandzu. Kambe Sathana u hi yivele n'wina. You were a great father, an exceptional husband and grandfather, and a loving father-in-law. Thank you for everything you have done for us. Hi ta hlayisana hi ya emahlweni, hi ta khomana hi rhandzana hi ya emahlweni. Masiku hinkwawo hi ta mi hleketa papa. Ku hava loyi a nga ta ku Ntwani, my man or Bibi, ku fana na leswi a mi hi vitanisa xiswona. Etlela hi kurhula mafumo wa mama, papa wa hina, dala wa vanhu. Hi ta mi tsundzuka hi masiku hinkwawo. Inkomu. Yawa, yawa, oh yawa, yawa lembewu, yawa, yawa lembewu. Ni kombela hi tlhela hi ba mavoko hi bela va ka Mafumo. A va onhi kahle, a va onhi kahle. Na switanga leswi tsanana pa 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 finish, va swi tiva ku ri hi ya kwihi. Ku ta manani rito hi Mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, vukosi bya ka Thomo bya ka Gawula, va masipala, mindyangu leyimbirhi, ndyangu wa ka Mafumo na ndyangu wa ka Nkuna. Vachaveleri hinkwavo na milosa, amen. No dyondza kwala, amen. Va ta ni tshikela mhani la, amen. Rito ra amen ri ni la matini, a ri suki ngopfu. Mina ni yimile haleni no khola ku Sid loko va karhi va tsematsema nkarhi a va siyela ngopfu mina hi ku yimela mhani Mafumo. Mahungu lama nga ta ni karhi ni ma hlaya laha a ya humi ka mina, ya huma ka nsati wa mufi. Ni nga si ma hlaya, ni twa ni lava ku rhanga ni khensa hosi, mfundhisi Khubayi, vini va ndyangu lowu nga ka wona namuntlha. Mi tirhe ntirho wukulu. Nkarhi wa Xikwembu a wu fani na nkarhi wa munhu. A ni la ku chumayela, mara ni la ku ta yima ni confirm-a ku ri nga ku mhani Mafumo nkarhi lowu swilo leswi nga humelela hi wona swi va prepare-rile, va nga swi kota ku teka xinhongani lexi na vana va yisa mahlweni. Ni vone sesi Humbe loko va ri kona la, loko ba Mafumo va sungula ku ya a tirhela a Venda, mhani Mafumo a va nga swi tivi ku hoxa gezi, a va nga swi tivi ku ya xava xinkwa. Hi tirhe ngopfu ku va khongotela ku famba ka ba Mafumo, a va nga swi twisisi ku va nga hatli va ya mahlweni, mara Xikwembu xi swi endle tano ku ri va kota ku sala va dyondza. Namuntlha la va ta swi kota ku yisa muti lowu ya emahlweni. Xikwembu xi ri na purpose. Ni la ku hlaya papila, mahungu yo huma ka nsati wa mufi. Ri nhlokomhaka yi ri mahungu yo huma eka mina BS ku ya eka nuna wa mina MB. Nuna wa mina, papa wa vana va mina, kokwani Madala, dala wa vana va mina. Eka malembe ndzhaku, wena na mina hi sungurile ku endla vuxaka, swi sungula hi wena, ivi u tlhandlekela hi ku vula leswaku hi ta hambanyisa hi rifu. Kasi a wu vula ntiyiso. Hi fambisana, hi tshamisana kahle, murhandziwa. Mina na wena hi katekisiwe kahle, murhandziwa, hi tinhloko tinharhu. Hi va kurisile, hi tlhela hi va letela ku hahela evulombeni. Eka mina, e-car wash, petrol garage, a ndzi hundza hi kona hi ku lerisiwa hi wena nuna wa mina. U ndzi tamerisile na timfanelo ta kona, u ri karhi u kombisa rirhandzu ra wena eka mina. Loko u sungula ku vabya hi 2020, Ndzi swi teke ku ri swa nkarhinyana swi ta hundza, kambe swi tlurise mpimo. Hikokwalaho eka madokodela a hi famba swin'we ku endlela leswaku ndzi ku pfuna ku hlenga vutomi. Exibedhlele se a ku hundzuke kaya ra wena ra vumbirhi, hikuva a wu nghena u huma. Eka lembe leri hundzeke swi fikela se a hi sungula ku kholwa ku hi ta huma na wena, kambe swi tlhela swi hundzuka. Lembe leri rona a wu zanga u tiphina hi vutomi nkatanga. Ku sungula ka n'hweti leyi ya Nhlangula u amukeriwile exibedhlele, madokodela ya ri karhi ya wa ya pfuka ku ringeta ku hlakarhetisa miri lowu a wu sungula ku hlakala. Hi masiku ya vhiki leri xiyimo a xi cinca kumbe ku hundzuka. Hi Ravumune hi 6:32 a ndzi ku khomile hi mavoko loko u ndzi balekela kumbe ku ndzi xupukela. Leswi ndzi swi fananisa na loko ndzi hlanganisa mavoko ya endla xikhuwana kutani ndzi chela mati ivi ya pfuta ndzi ya langutile. Moya wa wena wu hume ndzi ku khome hi mavoko, ndzi sala ndzi khome tinsiva ntsena, xinyenyana xi hahile. Murhandziwa, moya wa mina na vana wu khinyekile, wu davukile, hikuva Sathani u lwile nyana na wena, a kondza a hlula. Kambe lexi xi hi. Kambe lexi xi hi tsakisaka, moya wa wena a nga wu hlulanga. Hi yo mhaka hi kota ku yima hi tiya. Ndyangu na vafundhisi a hi ku khongelela leswaku Xikwembu xi ku horisa. Ina, Xikwembu xi horisile hi ndlela ya xona, xi ku teka vutomi bya wena, xi teka vutomi bya wena, xi endla leswaku tipheyini ti nga ha pfuki ti ku twise ku vava, hi ku madokodela a yo titivata swivavi. A hi tshama hi ku languta loko swivavi swi pfuka, kambe eka mina tanihi nsati na vana a hi nga kumukeli. O ku languta hi ku twela vusiwana, ku vava ku ri karhi ku twiwa hi wena. Mina na vana a wu hi koloti nchumu. Hi yo mhaka ha amukela, hi pfumelelana na swona leswi, hikuva wena na Xikwembu mi lo pfumelelana. Sesi Harriet n'wana Mbuti, ndzi rhandza ku mi khensa. A mi tshama na mina ku sukela nampundzu ku fika namadyambu. Mi hleketa onge xiyimo xa sivara wa n'wina xi ta vuyelela eka lexi xa tolo na tolweni, kambe mi be hansi, a swi vangi tano. Mhani wa Majokani, ndzi rhandza ku mi khensa. Muti wa n'wina wu hundzukile xiamukela vayeni loko vavabyi va maxaka ya n'wina ya amukeriwa eswibedhlele kwale Polokwane. Tanihi leswi a ndzi nga swi tivi leswaku muvabyi wa mina u ta hola rini, a ndzi pfa ndzi vilela hi vukona bya n'wina emutini wa n'wina. Kambe loko dyambu ri huma siku rin'wana na rin'wana, a ndzi vona ku n'wayitela ka n'wina ku ndlandlamuka, ku kombisa leswaku ndza ha amukeleka. Ndzi vona swandla swa n'wina swi pfuleka, swi ndzi amukela onge hi kona ndzi fika siku rero. Good day. Mina nsati exikarhi ka vavasati, mina ndzi ri matilo yo mbe. Mina a ndzi swi tivanga leswaku loko u ndzi vitana ka mune i ku ndzi ku tshika u ya wisa, i vula ku wisa hi ndlela leyi u nga xiswona namuntlha. A ndzo ehleketa leswaku i swa nkarhinyana, se sweswi ndza swi vona leswaku. Leswi hi nga ta ka hi nga swi cinci, ho fanele ku swi amukela. Etlela hi ku rhula nuna wa mina, a wu nga ha vuyi haleno hina hi nga kona. Mina na vana va wena hi hina hi nga ta kwaleyo ku nga kona. Hi ta tshama hi ku tsundzuka hi masiku hinkwawo, murhandziwa. Etlela hi ku rhula mafumu wa mina. Amen. Ni xeweta vachaveleri ku ya hi swiyenge swa n'wina swo hambanahambana hi vito ra Yesu Kreste. Na mina ni rhandza ku khensa Xikwembu, ku hloniphiwa hi Xikwembu. Ku va loko mi kha mi fona van'wani mi pfuxela mafumu, van'wani a mi mi tivi kambe marito ya n'wina a ni kha ni ma twa, hikuva a ni ri na mhani mafumu full time na sesi Hereti. Se ni rhandza ku mi khensa hi ku leswi a mi swi endla mi fona, van'wani a mi navela na ku va mi nga ta kambe xiyimo xi nga pfumeli. Hope a pfa nkarhi wun'wani a hi fositela ku u lava ku endla video call na papa wa yena, kambe xiyimo xi nga pfumeli na tifoni ti nga pfumeriwi. Hope, Ntwanano na Bruce, ni kombe xichavo xa n'wina nampundzu wa namuntlha. Loko hi tshame na mhana kamareni, mi tile hi wun'we wun'we, mi fika mi tshama hansi, un'wana na un'wana a ta hi nkarhi wa yena, mi fika mi ku mhani a hi tela ku n'wi pfuxela, un'wana na un'wana a huma a famba. A swi vitano na masiku lama landzelaka. Mina na mhani Mafumu hi kote ku va Xikwembu xi hi tirhisa, hi yima ematshan'wini ya mafumu. We were just in the gap, hi yimisa mavoko tanihi swihontlovila swa khale swa le Bibeleni, leswi loko Muxe a tsandzeka ku yimisa mavoko va n'wi tshega hi leswi a swi endla na mhani Mafumu. Ni khoma mavoko hala, ni khoma mavoko hala, hi kha hi n'wi khongelela. Xin'wana xivulavuri xi vurile leswaku a nga hetisekangi. Ntiyiso, we are all not perfect, but hi yima mahlweni ka yena hi khongela hi ku Xikwembu wu rivalele ku homboloka ka yena leswi wena u swi tivaka, hikuva we are not angels, ha dyoha masiku hinkwawo. Switsongonyana sweswiya Xikwembu xi hi loko hi kha hi khongela a kota ku pfumela ku kumbe hi twa ku hefemula ka yena ku hefemula ku komba leswaku ndleve ya twa. Loko hi ri kwale ni ya ku va pfuxeleni, ni fika ni va byela ni ku Mr Mafumu i mhani, a ku thank you mama, thank you. Ni ku ni na mana Ntwanano, a ku she's so beautiful. I vangani namuntlha va nga kuma marito yalamo va hanya? I vangani va nga lwesa timhaka ta vona va hanya? A ni kota ku pfa ni nyika mhani Mafumu nkarhi wa ku va na nuna wa vona va vulavula, mina ni va nyika space. Loko ya ku pfuxeleni a hi pfuxeleni, hi tlhela hi va nyika na nkarhi wa ku burisana, va lulamisana leswi va lulamisaka swona, ha ha hanya. A hi lulamiseni, ha ha hanya. I mangani va nga tshama va khongoleriwa hi dokodela? Dokodela va tshama va ri busy ngopfu, kambe Mafumu a kuma xikhongelo xa ndzima hi wa vumune ni mpundzu. Doctor a hundza laya, loko ni kha ni burisana na yena a ku ni nga va khongelela na? Hi ku va khongeleni, a khongela xikhongelo xin'wana, u twa ku ri dokodela leyi u tiva timhaka ta yena na Xikwembu. A n'wi tlakula, loko a kha a n'wi tlakula na hina hi famba na yena, hi yimisa mavoko hi ku wena Yehovha u lulamile. A famba famba, hi fumba xin'we kwalaya, teka vana xikolweni, ni vuya ni tsutsuma ni ya va vona na sesi Henriette. Loko hi vuya na madyambu ni ku hi nga fambi, sesi Henriette va famba, mina ni sala, ni ku hi nga fambi, hi ta famba hi vona yini. Loko hi fika laya hi fanele hi fika hi vo sweswi va nga vula nkarhi wa kona 22 minutes 28 minutes to 7 na madyambu. Hi loko hi swi vona ku se wa tsandzeka, hina se hi dzunisa Xikwembu. Van'wana va kha va cema hikuva va vona ndlela ya vona ku hundza emisaveni, va vo cema hikuva va transferiwa to another land, mara Mafumu he was so peaceful. Mani se hi fika namuntlha, vavanuna na vavasati va tshamile laha, mi va tlula hi experience namuntlha. Va mhani na va papa va ha ri vona va hanyeriwa, namuntlha mi na experience yin'wana. Loko ma ha ta sungula riendzo rintshwa na vana, Xikwembu a xi vi na vona, Xikwembu xi mi katekisa. Hi swi tiva kahle leswaku Mafumo va vona ku ri a na ha la ku tlhelela ka leswi va nga swi vula, hikuva i ntiyiso, hi leswi na ve ni nga swi vona. Ni nge wonge vutomi bya n'wina mhani Mafumo ku va a case study ya vanhu van'wana hinkwenu lava mi kha mi fona. Mi pfuxela mafumu a mi kombile leswaku your life matters. A swi tikomba ku ri mi vona ku ri vutomi bya mafumu byi na nkoka. Inkomu. Rito hi va vanhu landzela vandyangu hi ta nyikanyana nkarhi mi nga vulavula hambi ku ri 3 minutes or 4 minutes kweli ka hina hi hansi ka vakokwana. Hey, tindaba ayiphelela lapha, iphelela emaphakadeni. Inkomu, ni rhandza ku khensa ku va hi nyikiwe xinkadyana lexi ku hundzisa rito hi vakokwana. Loyi a vulavulaka i yimela vakokwani. Ha swi tiva hinkwenu leswaku munhu u na vakokwani hi matlhelo yo hambanahambana. Hina va ka Mabunda, hina va ka Nkuna, hina va ka Mafumu, kambe ni hlawuriwile ku yimela vakokwani ni ri Robert Gezani Mabunda. Ni ta komisa, ni sungula hi ku yisa marito eka ntukulu wa hina Bible. A ri ntukulu lowu a ri ntukulu hi ngati, kambe loko a fikile endyangwini a swi rivaleka leswaku i ntukulu. A nyika switsundzuxo kusuka ka lontsongo ku ya ka tintangha ta yena ku ya ka vakhegulu, lero loko a ri endyangwini a ku hundzuka ntsako lowukulu swinene. Ivi ni komisa hi ndlela yaleyo ku hi lahlekeriwile, ntukulu i hi siyile, ha twa ku vava kambe ha thoveka kun'wana. Hi ya ka mindyangu leyi yinharhu ni nga yi mention-a, ni nga yi vula, va ka Mabunda, va ka Nkuna, va ka Mafumu. Hi tsakela ku khensa leswi hi nga ringetisa swona ku ringeta ku hlayisa vutomi bya ntukulu wa hina. Va ka Mafumu na va ka Nkuna a mi pfalelanga va ka Mabunda ehandle. Hinkwaswo leswi a swi ri ku humeleleni a mi ri ku hi tiviseni, a hi ri ku kombisaneni. Swin'wana na hina a hi ta tsandzeka ku swi endla leswi mi nga hi endlela swona, ku hi kombisa hi ndlela leyi mi nga hi kombisa hi yona. So hi marito yalama hi ri hi nkhensa ngopfu. Ni tisa marito eka mhani Mafumu, nsati wa mufi. Swa kala leswi hi nga swi vona eka n'wina, a swi talangi. Mindyangu leyo tala yi tshama yi karhi yi complain-a ku nsati wa kona lexi, nsati wa kona lexiya, kambe loko a ri n'wina hi minkarhi leyo tala a hi nyikiwa ti-update, ve ri yini, switsundzuxo kumbe leswi swi nga hi xiswona eka nkarhi walowo, hi nga vutisangi. Mi twa mahungu efonini ma nghena ku yeyi sweswi xiyimo xi so, hi nga vutisangi. So hi ndlela yaleyo swa tikomba leswaku ntukulu wa hina a ri mavokweni yo hlayiseka swinene. Ivi ni ta hetelela tanihiloko ni te a ni nga komisi vana va Mafumu. Bruce, hambiloko ni sungule hi wena i lontsongo, a ni fanele ni sungule hi Ntwanano. Ntwanano, Bruce, Hope, loko hi languta n'wina hi vona ntukulu wa hina. Loko ni ku hi lahlekeriwile kambe hi vuyeriwile, hi vuyeriwe hi n'wina. Hinkwaswo leswi tata wa n'wina a swi endla, loko hi languta hina hi ri vakokwana, ha swi vona leswaku tidyondzo ta yena a ti welangi eribyeni. Hi swi vona hi yini? Hinkwaswo leswi a swi ri ku endlekeni, Ntwanano, Bruce, Hope, a mi tshinela ka vakokwana, ku sweswi vakokwana hi le ka xiyenge lexi. Hi mi vona ku hi endla kahle kumbe a hi endli kahle na? A hi vangi na ku sola, hi ku hinkwaswo leswi a mi swi endla hi leswinene. Ha khensa. Hi ri Xikwembu a xi yi mahlweni xi mi nyika matimba, xi mi nyika vutlhari, mi rhangela, mi vonaka, hi voniwa na hina ku hina vatukulu hi n'wina. Hi lahlekeriwile, a hi lahlekeriwangi. Ha khensa. Xikwembu xi hi hlayisa. Inkomu. Yi phelela, yi phelela, yi phelela, yi phelela, yi phelela, yi phelela. khensa ka siku leriwa ra namuntlha. Loko mi kote ku va mi sukele mindyangu ya n'wina, mi kota ku ta mi ta hi khoma xikandla. Amen. Hina va mafumu ha khensa aka siku leri. Mina ni nga yima laha hi mina Magezi Mafumo. Kambeni ku nga ri mina loyi a faneke a yima laha. Loyi a faneke a yima laha a faneke ku yima Xitlhangoma ku fambisana na loko ku ri mi swi vona ka program ku ku tsariwe Xitlhangoma Mafumo. Mina no va ntsongo ne ivi a ni kombela ku ri hayi mfowethu famba i ya ni yimela i ni fambisela ntirho wa mina. Hina va mafumo hi twa hi ri na gome lerikulu hi ku famba ka n'wana buti hi nga tiyimiselangi, ene a ha swi naverini ku va ha ri na yena, kambe ni Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Lexi ni nga ta xi kongomisa, ni kongomisa swinene aka makoti loko a kote ku va a hlayisana na n'wana wa hina. A hi se tshama hi twa ku ku na phowa nhonga le mutini. Xin'wana na xin'wana lexi xi humelela emutini, n'wana wa hina a ta a ta fika a tshama na hina ehansi a hi kombisa ku va leswinene. Ne le ka vana va yena a hi se tshama hi twa ku ku na mitengo le mutini, va ku vana a va ha khomeki kahle le mutini, va endla ku rhandza ka vona. A hi se tshama swi twa sweswo. Lexi a hi xi kombela swinene ehenhleni ka vana va hina lava ka mafumo, mi ni yingisela swinene. N'wina vana va hina, swin'wana leswi hi swi langutisaka hi nga swi amukeli ka n'wina. Loko mo ka mi nga landzeleli i gondzo leri hi fambaka hi rona, mindzuku mi ta pfuka mi nga ha ri na vumundzuku bya n'wina, mi ta pfuka mi nga ha ri na vutihlamuleri emimitini ya n'wina. Hikuva lexi endlaka a mi na byona vuxaka na van'wani va makwerhu va n'wina. Un'wana na un'wana i ti endla ngeti yena hi yena, a nga swi tivi ku a phambeni ka ku hanya swi ta va njhani. I nga ti byeli ku ri wena i tlharihini, i nga tlharihanga. Munhu loyi a nga tlhariha i tiva Xikwembu. Loko u nga xi tivi Xikwembu a wu tlharihanga. Yingisela ku byeriwa loko i ri n'wana, ku fanisana na n'wana loyi a nga tlela na namuntlha. A hi se tshama hi twa problem yena. Loko ku ri mo hanya ku fanisana na loyi, a hi ta ku mi hanya kahle vana va hina. A hi tshiketeni timhaka ta ku landzelela swilo swo ka swi nga pfuni nchumu. Mindzuku mi ta tsandzeka na vutihlamuleri. Hi mina mi ni vona ku ni yime kwala, ma ni vona ku na ha ri ntsongo. Muti wa ka mafumo wu herini. Loko se ku ta famba hina ke, mi ta sala mi ri njhani emutini wa ka mafumo? I ta tsandzeka na ku va i yima hi milenge ya wena, i kota ku tiseketela wena hi wexe. A ni swi tivi ku ni ta byela mani hi ku pfumala vutihlamuleri a ku hanyeni ka wena. Hina a hi se tshama hi vona problem, ene a hi se tshama hi tenga. Ene na n'wana loyi a nga tlela namuntlha a hi se tshama hi twa vakokwa wa yena or la nga teka kona va ku heyi mukon'wana wa hi karhata haleni. Or ntukulu wa hi karhata haleni a ndzi tshama ndzi swi twa sweswo. A ni kombela ku ri a hi hlayiseni mahanyelo na leswinene swi ta kota ku hi tela. Kambe loko ri i tsandzeka ku ti hlawulela mahanyelo lamanene enhlokweni ya wena u nge swi koti, u nge endli nchumu. Xin'wana na xin'wana laha hi le misaveni i fanekele xi amukela, kambe loko u nga amukeli i to nghena hansi ku tsandzeka ku byeriwa. Hinkwenu n'wina mi nga laha ni mi khensa swinene, ni mi khensa swinene swinene. Na swi twala ku ri hinkwaswo leswi nga vulavula laniwani swi twile. Anto ni ri ka nkama wun'wana a hi endliseni sweswi mi nga hi cukumeti, mi hi seketela na hina hi ta va kahle. Hi tiya hi vona ka n'wina loko ku ri a mi nga ri kona hinkwaswo swilo leswi hi swi vonaka laniwani a swi ta swi nga ri kona. Namuntlha Xikwembu xi yo endla ku rhandza ka xona, a hi nga swi navelelanga ngopfu ku hi nga fikelela laha. A tsakela ku va a hi hlangana hi swo tsakisa ku nga ri leswi fambisana leswi. Va ka hina mina a na to tala hina va mafumu hi twa hwana gome swinene. Lexi ni nga xi rhandzaka ku xi kongomisa ngopfu, twanani Bruce, ni kombela ku ri xilonga lexi a xi khomiwe hi papa wa n'wina xi hlayise swinene, mi nga xi cukumeti. Ene a hi lava ku swi twa ku ri n'wina mi le ku hlukumezeni ka mhani. Mhani wa n'wina wa mi rhandza swinene ku fambisana na ba n'wina leswi a mi n'wi rhandzisa xiswona. Loko ku ri ku ri na swin'wana na swin'wana leswi swi mi tikelaka, hi kona ma tshinela kusuhana na hina, ma ya ka vakokwani, ma ya aka vakokwa wa n'wina. Ku na va ka Nkuna, ku na va ka Mavundla, ku na va ka Mafumu. Miti leyiwani i yin'we, mi nga chavi ku tshinelani kusuhani va ta mi pfuna. Inkomu. Khensile, khensile mafumu. Ha ni nga chavi nchumu, hayi vana lava va hlutekile swinene, va hlutekile hayi a vo gomela leswi papa va ha ri kona. I nkarhi wa mukhanselara, and then loko kusuka mukhanselara hi ta va na rito hi Ndabezitha, ivi hi ta va ya ka rito ra Xikwembu. A ni lave ku ri hi nyika nkarhi wo tala ka mfundhisi, se hi kombela ku ri hina hi kota ku vulavula karhi hi xixima sweswo. Loko karhi va karhi va ta lavaya, item number 22, lava a fanele va susa bokisi a kerekeni a ku ri Giyani Gallopers, se va ta cincana na the Giyani Elder Care Club. Va Giyani Elder Care vona va nga ta teka bokisi, lava va ta teka amasirheni. Loko risimu ri karhi ri ta, mukhansela ri karhi ra tshunela. Yiphelela, yiphelela, Inkomu xa ku sungula ni rhandza ku xeweta eka mufambisi wa ntirho, ni xeweta eka vafundhisi hi ku rhangela hi muapostolo Bai, ni xeweta eka va Ndabezitha, vona Ndabezitha Gawula va kona namuntlha haleno ka ndzawulo ya xiphorisa, eka mitlawa hinkwayo leyi murhandziwa wa hina a ti xaxamete eka yona hi nkarhi wa yena wa ku hanya laha emisaveni, eka va ka mafumo ni va mafumo ni van'wamafumo ni va ka Nkuna ni van'wankuna. Eka vatirhikulobye emasipaleni, tikhanselara kulobye, ni vona khansela Connie Manganyi lava rhangelaka health and social leyi ku nga vulavuriwa ngopfu hi yona namuntlha haleno. Ni yima laniwani hi ku ya hi program va tsale ku ri i khansela Maluleke, ni sisiyani respect, mara me ni khansela Baloyi Cedric, ni karhi ni yime etintanghwini ta meyara wa Dr Giyani tanihiloko hi karhi hi tirha swin'we hi masiku hinkwawo. Rhandza ku teka nkarhi lowu mufambisi wa ntirho hi khensa hi ri mfumo ku va va ka mafumo va hi nyiketile nhenha leyi yi nga tirha na hina eka mfumo for nkarhi wo leha swinene. Swi kombisiwile, mi nga va mi swi vona hi ku ya hi nxaxamelo ku ti-position leti va nga ti tirha eka mfumo wa hina wa Afrika-Dzonga lowu rhangelaka hi President Cyril Ramaphosa i swiyimo swa nkoka swinene kumbe leswi pfunaka hi masiku hinkwawo eka vutomi bya hina. Xo sungula i position ya vuthicara kumbe vudyondzisi. I position leyi hi a hi respecta kusukela hi siku ra ku sungula loko hi beburiwa kwala misaveni, na munhu un'wana na un'wana a nga boxa mahlo ka siku ra namuntlha wa swi tiva ku hi ta hi le mavokweni ya mudyondzisi. Tatana Mafumo loyi hi n'wi heleketaka siku ra namuntlha u vile mudyondzisi. Nkarhi lowu ya private teacher a fana na private school a swi tekeriwa ngopfu enhlokweni, and ha swi khensa swona sweswo. Hi tlhela hi khensa swinene ka xiave lexi va nga xi tlanga eka ndzawulo ya xiphorisa. Va tirhile and va tirha ka ti-former homeland hi hinkwato ka tona, Gazankulu, eka eVenda le Lebowa. Leswiwani hi nyungubyisa hi swona hi ku ri va ye va huma va be ntambu ku nga vangi na swo karhi ehenhleni ka vona, ku kumbexani hi ripoteriwa timhaka ta ku ri no matirhelo ya vona a va tirhangi kahle. Swa kala eka masiku ya namuntlha ku munhu a za a ya ba ntambu, mi kuma ku ri no na record ya yena hi leyi nga basa swinene. Hi ri mfumo hi twa hi nyungubyisa swinene ku vulavula ngopfungopfu hi murhandziwa wa hina loyi a mi hi lombe yena mi ri va ka mafumo hi ndlela yo yaleyo. Lexi hi tsakisaka ngopfu na marito lama hi lavaka ku ma siya la i timhaka ta ku ri no swiave leswi va nga swi tlanga va ka va Giyani Galopas a ka Ncuva eka ti-elders ta hina. Hi rhandza ku khensa swinene ku va mi tirhe na vona, hi lava mi continue mi ti-organize hi ndlela yo yaleyo. I swilo swa kahle swinene, swa hi olovisela ngopfungopfu minkondzo leyi a va famba hi yona, hikuva a ku ri minkondzo ya tinghwazi. Himpela a ku ri Bibele ya ntiyiso, hikuva ti tsalerile Bibele ya vona va ha hanya. Hi yo mhaka va tswariwe ka Gawula, mara na vanhu lava nga laniwani va ku tala va kona va huma ka tindhawu ta ku hambanahambana. Hi twa hi tsaka swinene hi vutihlamuleri lebyi byi kombisaka kusuka ka vana ni vatukulu. Himpela xilungu a xi hembangi loko xi ku a baby baboon always dance like a father baboon. Se na vana va koho na vatukulu va kona, hi twile loko va karhi va vulavula Xinghezi vatukulu, swa tikomba ku ri ku na vutihlamuleri bya xiyimo xa le henhla. Xinghezi xa kona a xi huma na hi tinhompfu. Hi marito huma lama hi lava ku teka nkarhi lowuwani hi chavelela eka va ndyangu wa ka Mafumo, hi ri Greater Giyani Municipality hi rila na n'wina. Hi lahlekeriwe hi xirho xa hina, hi lahlekeriwe hi muakatiko wa hina. Loko hi karhi hi hlayela vanhu lava hi nga na vona Greater Giyani va 246,000 ka nkarhi wa sweswiwani, swi vula ku ri no hi lahlekeriwe hi wun'wanyani wa xirho xa nkoka swinene, laha loko hi pulana a hi pulanela na voho eka xiyimo xa xexo. Se hi ta ku ka ndyangu wa ka Mafumo na va ka Mafumo, nsati ni vana, a hi ta kombela mi rila mi langute ehosini, hi nga ku ka tatana Mafumo mi nga etlela hi ku rhula. Inkomu. Xiyimo xa. Okay, khensile kanselara. Hi ta yima hi milenge hi yimisa Ndabezitha. A yimela va karhi karhi yimbelela va karhi va ta yima hi milenge xixima. Xiyimo xako, xiyimo xaka, a xi nga tshamisi swona, Yehovha u ta xi Xiyimo xaka, xiyimo xaka, a xi nga tshamisi swona, Yehovha u ta xi. Inkomu i mo ni teka nkarhi lowu ni khensa eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha. Ni pfumeleleni ni xeweta eka vandyangu va mafumu va Nkuna, ni tlhela ni xeweta eka vafundhisi va hina lava nga kona la. Hi ta sungula hi mutswari wa yindlu leyi a nga Apostle Kubai, hi lava nga kona xikarhi ka hina Dr. ST, va lava ni nga yima na vona, vafundhisi hinkwavo lava nga koho va nga xixima ntirho lowu, na n'wina na mi xeweta, xeweta na kereke leyi nga ku fambiseni ntirho lowuwani, hi vakhanselara, hi lava nga kona kwala xikarhi ka hina, khansela Cedric, khansela Goni Mangani na van'wanyana lava nga kona kwala. Ni xeweta vachaveleri, va swi kombisile ku ni nga ha vuli leswiya, mara a swi ngo lo hoxeka ngopfu ntsene na mi xeweta na n'wina hinkwenu. Ni nga rivali va Ndhavezitha xikan'we na vuhosi bya haleni kaya bya ka Xiviti na Milosa. Mo ni vula ku tanihi laha mi tweke va karhi va vulavula ha kona, va kombisa leswaku mufi i huma eka Gawula kumbe i tswariwe ka Gawula. Mo ni komba ku a ngo lo tswariwa ka Gawula ntsena, o va n'wana wa kwalaya ndyangwini. Mi va twile hahani loko va karhi va kombisa la ku hi hina hi nga va landza kwale Zimbabwe, a va ri kona hi ku vona mahanyelo kumbe vutomi lebyi a va byi hanya kwale, kumbe ku tikeriwa loko a va hlangana na kona kwale. So hi swi vona swi ri kahle ku hi nge tshiki vana va hina va hlupheka hina vatswari va vona hi ri kona. Mukhegula loyi a nga tumbuluxa ndyangu lowa ka mafumu lowu, kumbe vatswari va mufi, i tswariwa hi Gawula, leswi vulaka ku mi ta swi twisisa ku loko hi vulavula hi ku i vana va hina, hi vula swona. Se ni karhi ni kombisa, ni lava kombisa swinene ku hi ri vuhosi bya ka Gawula hi twa hi khumbeke swinene, hi na gome hi ku sukeriwa hi ntukulu loyi wa hina loyi, kumbe hi n'wana. Kahle kahle hi ntiyiso mehe dokodela ni va teka va ri n'wana endyangwini wa ka hina wa ka Gawula. Se hi lahlekeriwe ngopfu, mara lexi ni nga xi vulaka i ku hi twile migingiriko leyi a yi a ri ku yi gingirikeni, kumbe mintirho leyi a nga yi tirha loko a haxa kwala misaveni. Hi twe minkarhi mi vulavula swa kahle ngopfu hi yena, kumbe hi leswi a nga swi tirha, ende swilo leswi swi ta ku swi hi chavelela ngopfu hi ri vuhosi bya ka Gawula. Se no lava ku kongomisa marito eka vana, hi swi twile hi laha lava a va yimele ndyangu laha va nga kombisa ha kona, a va nga vuli ngopfu kumbe a va nga vuli va ntwanano, va Bruce na va Huku, a va vula vana va ka Mafumu. Hi leswi na hina hi vulaka swona, hi ku tanihi tiko a hi nge swi koti ku hi hanya kumbe hi rhangela vanhu lava nga fambisekeki, vanhu lava nga riki na mahanyelo. Mufi la ni vone a ri na nkucetelo wa kahle ngopfu, kumbe nhlohlotelo wa kahle ngopfu aka vana, ngopfungopfu lava nga hansi ka malembe ya yena, hambi lavakulu. Hi twile ku a va nyika switsundzuxo swa kahle ngopfu. I swo tala ngopfu leswi mehe ni nga swi vona kumbe ku swi twa a karhi a swi tisa atikweni, leswi vulaka ku loko vana va ndyangu lowu kan'we na vana van'wanyana lava mi nga twa swa kahle leswi nga vulavuriweni hi mufi, loko ho teka swona kwale hi tshamaka kona ematikweni, no pfumela ku va Ndhavezitha kumbe vurhangeri lebyi nga kona a byi nge pfuki byi ve na mbitsi. Mo ni vula ku tanihi vurhangeri namuntlha a swo nandziha ngopfu leswiya swo rhangela vanhu, more especially loko vanhu va kona va ri hava mahanyelo, vanhu va kona va nga rhangeleki, vanhu va kona va nga twi loko va byeriwa. A hi dyondzeni swa kahle hi vanhu van'wanyana lava nga ku hanyeni xikan'we na hina. Loko ku ri na leswinene leswi hi nga swi vona va karhi va swi endla kwala ku hanyeni, a hi swi tekeni, a swi bihangi ku kopela. Hambi Bibele. Va vula kumbe ni ngo photanyana la Pawulo a tala ku vula ku leswi mi nga swi vona ka mina swi tekeleleni mi hanya hi swona. Leswi vulaka ku a swo biha ku kopela swa kahle, a hi kopeleni hi endla swona ku na mundzuku loko hi hundza kwala misaveni siku rin'wanyana ku vulavula ka vanhu ka leswi n'wina mi nga swi endla swi ta hatlisa swi endla ku na Xikwembu xi hatlisa xi kota ku mi tsundzuka ku himpela munhu loyiwani u endle swona. Hi ku hi nga va kona kwala nkarhi wun'wanyana kumbe kwale tikweni hi titwa nga ku hi le ku endleni swona hi nga ri ku endleni swona. Se a hi tsaleni buku ya hina a hi ku hanyeni hikuva hi karhi hi dyondza aka van'wanyana kumbe tinghwazi na tinhenha leti nga hanya kona kwala misaveni. Se hi marito yalama ni nga heta hi ku vula ku eka va ndyangu va vurile va ku leswi nga humelela hi nge swi cinci, mara hi nga kota ku cinca mundzuku hi wu endla ku a va kahle. Se leswi hi nga swi dyondza aka murhandziwa kumbe eka murhandziwa wa n'wina kumbe leswi nga swi dyondza eka murhandziwa wa n'wina swi tekeni mi famba na swona. Loko va ku mintirho ya munhu ya vulavula ne i ku leswi mi nga swi dyondza ka yena loko mi sala mi swi hanya swi vula ku swi ta va swi sala swi komba leswi munhu luya a ri hi swona. Swi vula ku vutomi bya munhu luya byi ta tshama byi ri kona aka n'wina xikan'we na le ka vanhu lavan'wanyana. Se ingaku Xikwembu xi nga mi pfuna ngopfungopfu vana va vurini ni nge tlhokokotseli leswiya swa ku mi sala mi hanyisa ku yini. Sweswi va nga mi byela swona a hi saleni ti khomisa hi swona ngopfungopfu sala hi hlayisa mhani i wa hina. Eminkarhini yo tala dokodela vana hi vona va nga probleme, mara a ni pfumeli ku aka vana lava tanihileswi mi tivaka mutswari wa vona va nga sala va dyisa mhana vona mbitsi. A hi saleni hi va hlayisa, ku va hlayisa a hi mali, i ku va hi va seketela aka swa vutomi lebyi va lebyi hi hanyaka byona bya siku rin'wana na rin'wana. Se hi marito malama hi nga ku Xikwembu xi nga mi pfuna mi kota ku yima mi tiya mi ya mahlweni. Inkomu. Khensile Ndabezitha, nakambe hi ta kombela loko karhi mi teka risimu hi kombela mfundhisi a ta teka ndhawu. Hosi ndzi fambise hinkwawo wa ndzi hlula, wa ndzi hlula. Xo sungula ni lava ku xeweta program director hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni lava ku xeweta vandyangu ka mafumu swin'we na ndyangu wa ka Pfuna hi vito ra Yesu Kreste. Ni xeweta Ndabezitha Hosi Thomo lava hi nga yima emisaveni ya vona. Nuna loyi hi n'wi heleketaka namuntlha ku na makaya manharhu. Kaya ra yena ro sungula hi le ka Gawula laha hi nga ta hi ya n'wi yima kona. Ra vumbirhi kaya hi le Giyanati E laha hi humaka kona. Ra vunharhu kaya hi le ka Thoko laha a nga hlawula leswaku ri kereke kumbe laha a faneleke a fellowshipa kona kumbe ku va kaya ra yena ra ximoya. Se hi lava ku tekela vurhangeri lebyi hinkwabyo enhlokweni leswaku ri u mi hlawule hi ku mi rhandza. Se na yena tanihi kereke ha mi xixima, ha mi losa. Hi lava ku losa masipala hi ku yimeriwa hi deputy mayor. Hi nga ri Xikwembu xi nga mi pfuna xi mi katekisa. Tinhlayo ta tiya hansi kambe hi ta ku yini hi leswi nga vekiwa hi Muvumbi. Lava ku xeweta vafundhisi hinkwavo lava nga kona exikarhi ka hina hi ku ya hi tiofisi ta vona. Ku na va-bishop, ku na vadokodela na vavhangeli, vaapostoli, hinkwato fivefold ministry. Ha mi xeweta hi vito ra Yesu. Ni pfumeleleni ni singula out vanhu vanharhu lava nga va na xiave eka leswi ni nga xiswona namuntlha. Wo sungula i papa wa mina, mfundhisi B.E. Maluleke. Hi mani va mi vona papa? Mfundhisi lavayani va tirhe ngopfu evuton'wini bya mina. Va ni kurisile kaya ka Mapayeni ha ha ri vatsongo. Loko hi kuma vhangeli a ku ri vona murhangeri wa hina. Ha khensa ku mi vona ma ha ri kona. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Kusuka ka Mapayeni ku na dokodela S.E. Ngoveni lava na vona va nga va na xiave. Yimani va mi vona dokodela na mhani nghamu ya n'wina vo saseka, vo swi ondzela nyana kumbe vo lo silima kumbe ko va ximilana xa kona ni va tivisa sweswiya. Halleluya. Hi kulisiwe ka Mapayeni. Loko se va voniwa hi dokodela, se dokodela na vona va take over va hi kurisa ku ya emahlweni. Ha mi saluta. A ni ta va ni ri mani loko a ku nga ri n'wini. Wa ku hetelela i mukhalabya lavawani i ntukulu, mara loko hi swi ta ka ximoya i papa wa mina na vona. Loko ni suke ka Mapayeni ni ya eSkomprasi ni fika ni va mavokweni lama kahle. Ni vulavula hi mukhalabya mfundhisi M.W. Mabunda na mhani Lili. Kombela mi yima va mi vona. Khensa Xikwembu hi vona bya n'wina. Mukhalabye lavaya na mukhegula lavayani va ni pfune ngopfu, va ni akile. A ni yangi a Bible school ni ya tshama leswiya van'wani va nga endla swona, mara Bible school ya mina hi mukhalabye lavayani. Ni sungule ku tirha ntirho wa Xikwembu. A no hlaya, a no ti hlayela obituary, a ni lava ku ta ku ri ni mi komba ku ni huma kwihi. Mi nga se hlaya obituary ya yena ku ri vhete obituary yin'wanyana. Se mukhalabye lavayani va ni train ku dyondzisa rito ra Xikwembu na ha ri lontshwa. Se loko se ni ya ni ya pfumela calling, se ni endla swa tibuku ni hlaya, mara se hinkwaswo a va ni hetini hi swona. Loko se ni karhi ni hlaya tibuku ni vona leswi va nga va ni dyondzisa swona hi leswi la tibukwini, leswi la tibukwini. Se hi mi khensa swinene papa, ha mi rhandza swinene. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Ni vona kereke leyiwani i matimba ya n'wina, i xinhongani lexi. Mi nga hi khomisa xona. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Haleluya. Lava ku xeweta nkulukumba wa kereke tatana PB Nkuna. Yimani va mi vona. Haleluya. Hi landza ku khensa Xikwembu hi vona hi tirhaka swin'we laha kaya na van'wana van'wanyani lava va nga kona. Se lavaya ni nkulukumba wa kereke, loko vulavula hi nkulukumba wa kereke swi vula swa ku ri is my right hand man. Haleluya. Khensa ku vona tatana Manyike, membara ya la kerekeni, mara va kumeka exilungwini, mara va kona na vona. Ha mi khensa, Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Haleluya. Va ka hina namuntlha ni lava ku conducta this funeral in a different way leyi mi nga si tshamaka mi yi vona. Na mina a ni swi tivi swi endle njhani, but God just tell me to do what I want to do. Haleluya. A ni ri fambisiwa hi moya. Xikwembu xi ni pfunile xi vulavula na mina i ku ri eka nkosi lowuwani swilo swi ta cinca, hi ta famba hi ndlela yin'wanyana. Loko ni yimile haleni ni ya endla 3 wa ti-service ka n'wanuna lowa matimba a nga na history, 3 wa ti-service, mara ta va ni kombisi ngopfu, ta va ni ri short ngopfu. Loko hi karhi hi yingisela kumbe hi cheka matimu, loko va karhi va vulavula hi matimu ya nuna loyi, va vulavula hileswaku a ri na vana, u siya vana. Se ni lava ku charge vana lava, ngopfungopfu lowa mativula loyi, hi ku hi yena namuntlha. In fact, kahle kahle no lava ta ku veka vuhosi, a ni ku mi ta swi bela mavoko. Ni lava ku ta n'wi veka vuhosi. A ni swi tivi dokodela ku swi tshame swi endliwa enkosini na, but ni pfumeleleni ni violeta, kumbe loko ku ri ku milawu ya vukhongeri na vunkosi ni swi endla, because Xikwembu xi ri ni swi endla. Lowu nkosi wu hambane na nkosi yin'wanyani, i wa Bibele mafumu. A hi na va Bibele van'wani mafumu, so we cannot conduct this funeral like that funeral ya ka Mathebula. Ya mi miyele ngopfu, chuhile, kumbe mi lava ta ti vonisa. Okay, a hi ngheni ka part yo sungula leyi ni nge ni lava ku charge nuna loyi kumbe mativula lawa ya mafumu na mhani mafumu. Hi lava hi languta rito ra Xikwembu, a ni nga ri hlamuseli ngopfu, mara ri ta va ri ri relevant. Eka buku ya Joshua chapter 1 hi hlaya verse 1 ku ya fika eka verse number 9. Yi lo leha, mara a ni nga yi vulavuli hinkwayo. Yi ri ta ku vekiwa ka Joshua ku va mufambisi wa tiko. Loko a ku ri ku Bibele yin'wana yi tsariwe hi mhaka ya nkosi lowani, a yi ta ku ta ku vekiwa ka ntwanano ku va mufambisi wa ndyangu wa ka mafumu. Ameni. Se ma yi vona relevance ya kona, se ni ya ku ni ya kwini. Kute loko Muxe nandza wa Yoxuwa a file, Yehovha a byela Yoxuwa n'wana Nun nandza wa Muxe a ku, Muxe nandza wa mina u file. Pfuka u ya pela Yordani loyi, wena ni tiko hinkwaro leri. Mi ta nghena etikweni leri ndzi ri nyikeke vana va Israyele. Ndzi mi nyikile ndhawu hinkwayo leyi nga ta kandziyiwa hi mikondzo ya n'wina, hilaha ndzi byeleke Muxe hakona, ku sukela emananga na Lebanoni loyi ku fika enambyeni lowukulu wa Yufrate, ri nga tiko hinkwaro ra Vaheti, ni ku fika elwandle lerikulu evupeladyambu, ri ta va tiko ra n'wina. A ku na munhu la nga ta tiya ku yima emahlweni ka wena hi masiku hinkwawo ya vutomi bya wena. Hilaha ndzi byeleke Muxe hakona, ndzi ta va na wena, ndzi nga ka ndzi nga ku tshiki, ndzi nga ka ndzi nga ku siyi. Tiya mbilu u tiya, hikuva wena hi wena la nga ta fumisa tiko leri, misava leyi ndzi yi hlambanyeleke vatata wa vona ku va nyika yona. Tiya mbilu u tiya swinene. Ku hisekela ku endla hi nawu hinkwawo lowu Muxe nandza wa mina a ku leriseke wona. U nga tshuki ku hambuka eka wona exineneni hambi ku ri eximatsini, leswaku ku u ta kateka eswilweni hinkwaswo leswi u nga ta swi sungula. Buku leyi ya nawu yi nga tshuki yi va kule ni nomo wa wena, kambe u yi anakanya vusiku ni nhlekani, u hiseka ku endla hinkwaswo leswi tsariweke kona. Hi kona u nga ta kateka etindleleni ta wena, u ta tsaka. Number 9. Xana a ndzi ku lerisanga ndzi ku, tiya mbilu, u tiya, u nga chavi, u nga tsemeki nhlana, hikuva Yehovha Xikwembu xa wena xi na wena hinkwako laha u nga ta ya kona. Haleluya! Ni kombela ntwanano i ta ta yima lani mahlweni ka mina mfana, ni lava ku endla, ni lava ta ku ordaina as n'wanuna loyi i faneleke ku teka ndyangu lowani u yisa emahlweni. A ni ni vula ni ku loko a yi lo tsariwa hi xinamuntlha a yi ta ku, kute loko Bibele nandza wa Yehovha a file, Yehovha a byela Twanano n'wana Bibele a ku, Bibele nandza wa mina u file, pfuka u ya pela Jordani loyi, wena ni vamakwavo, wena ni ndyangu wa ka n'wina, mi ta nghena etikweni leri ndzi ri nyikeke vana va ka n'wina va ka Mafumu. Ndzi mi nyikile ndhawu leyi hinkwayo leyi ndzi nga ta kandziya, leyi mi nga ta kandziya hi mikondzo ya n'wina, hi laha ndzi byeleke Bibele ha kona, ku sukela emananga ya ka Gawula ku fika eka misava hinkwayo ya South Africa, ku ya fika misava hinkwayo. A ni vulavula hi ku ri loko a yi lo tsariwa hi nkarhi lowu, se ni vulavula na n'wana loyiwani. Ku fika enambyeni lowukulu, enambyeni wa Yufrata, ri nga tiko hinkwaro, ni ku fika elwandle lerikulu. Twanana, tanihi mativula ya tatana Mafumu, ni lava ku swi endla eximoyeni namuntlha, ku ku nyika xinhongana leswaku ri papa va tirhile, mara wena u kona ku teka ndyangu lowuwani swin'we na vamakwerhu, swin'we na mhani. Ni vulavula ni kongomisa ka wena ni swi tiva leswaku ri mhani va kona, kambe wena hi wena u faneleke ku teka ndyangu lowuwani ku ya emahlweni. Laha hi nga hlaya kona, Joshua a fane a teka tiko ra Israyele ri ya nghena eKanana, etikweni ra ntswamba na vulombe. Ka ha ri na ntswamba na vulombe halahaya, laha u faneleke ku teka vamakwenu va ya kona, laha u faneleke teka ndyangu lowuwani wu ya kona. Ri ri pfuka u yima. Loko wo tlela mfana wa mina, a wu nga voni ndlela. Munhu loyi a nga tlela a nga swi voni ku u ya kwihi. Munhu loyi a nga tlela a nga swi voni leswi nga halayani. Mara twana rito ra Xikwembu ri ri pfuka. Hi marito man'wani, xalamuka emiehleketweni. Loko u xalamukile emiehleketweni, a wu yimi ntsena. Start to walk. Ri ri pfuka u famba, u teka tiko leriwani u famba. A wu pfuki u yima, a ku nga endleki nchumu loko u yima. Mara u suka u yima u vona direction. A ni karhi ni vulavula le kaya ni ku ri munhu a nga fanelangi a lahlekeriwa hi direction ya vutomi bya yena ku fana na khongoloti leri loko khongoloti ri famba ri kongoma ka Gawula, loko ro hlangana na munhu a ri khudlunya ra khonyana. Loko ri khonyana, loko ri pfuka lahaya a ra ha swi tivi ku ri ya ka Gawula, hi ta ri vona se ri tshikile ri ya a Block 3. Se munhu a nga fanelanga a lahlekeriwa hi focus hi mhaka ya swiyimo leswi hi hlanganaka na swona. Khonyana sweswiwani, mara u pfuka u yima u swi tiva leswaku papa a va lava leswaku ku humelela yini. Se ni khome xinhongana lexi papa a va ri tsutsuma hi xona, lexi a va rhangela ndyangu lowuwani hi xona. Ni ta kombela hi ku titsongahata Bruce na Hope mi ta haleno mi ta yima endzhaku ka boti mi khandziya la xitejini. Ni lava ku ta n'wi nyiketa xinhongana xa ka Mafumu. Khandziyani, khandziyani, khandziyani twana. A swi ti tshama swi endleka leswi mene mi nga ni vutisi loko hi huma laha kerekeni ku ri a wu swi kuma kwini. Lexi i xinhongani lexi a xi khome hi papa. Se ni lava ku ta ku havaxerisa matimba ya ku teka muti lowuwani wu ya ka another level. Papa va tirhile se sweswiwani hi langutele n'wina vana leswaku ri mi yi teka mi ya mahlweni. Vamakwerhu wa wena hi lava la ndzhaku ku ku seketela, ku ku sapota. Nsati wa wena hi loyiwani kona ku ku seketela, ku ku sapota. Hinkwaswo mi nga rivali mhani. Loko swi fika la ni mi twa ku i nga ri malahlekelo ya direction, vutisani mhani mi famba na vona then Xikwembu xi ta mi pfuna xi mi katekisa. Hi ku titsongahata a ni kombela hi yima ni va tlhandleka mavoko vana lavawani leswaku Xikwembu xi va pfuna xi va katekisa. Unandaba, unandaba netiseso. Baba, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu xa mina ni tisa twanano leswaku Xikwembu muti lowuwani a wu teka from this level to another level. Hi ku seketeriwa hi vamakwavo, hi ku seketeriwa hi nsati, hi ku tirhisana swin'we na mhani, Xikwembu xa mina na khongela leswaku n'wini wa nga wu nyiki matimba, wu nyiki vutlhari leswaku ri tata wa yena laha nga ta va a etlele kona a swi vona leswaku u tswale nhenha, u tswale tshaha, u tswale vana, leswaku ndyangu lowu na ku navela ka yena ku ya emahlweni. Evitweni ra matimba ra Jesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu na ku khensa hi vito ra Yesu, amen. A hi beni mavoko loko ha tshama hansi. Number 2, hi lava ku ya teka mali ya nkosi. A ni swi tivi ku ri ya tekiwa nkosini, mara laniwani moya lowo kwetsima wu ri ku na vanhu lava nga ta na mali va lavaka ku nyikela. Se loko hi lava leswaku ndyangu lowuwani wu kula wu ya mahlweni, hi lava ku teka mali. Halleluya! Hi lava ku ya teka mali. Ni kombela lava swibyi swo ku teka mali, hi lava ku teka mali. A hi yimbeleleni. Va swi nyiketa swi famba hi mavoko, vanhu lava tshembekile ku hala nga ta pambula mali ku to cheletela mali then ku ta hlayisa nkarhi. Unandaba nale, unandaba nale. khongelela hina ku ri ra Xikwembu hi ta famba. Letswalo ke le ka wena, wena hosi. U tivile ntirho ta ndyangu lowu kusukela emavabyini ku ta fika namuntlha. Ku lahlekeriwa hinkwako loku va nga na kona. Bava a hi chavelela esikwini namuntlha hi marito hinkwawo lawa na vana va wena hi kota ku ma humesa hi ma siya eka vana ni ka ndyangu. Hi pfumela leswaku ku chavelela ka mali hi kun'wana loku nga ta fambisa ntirho lowu kongoma ku ya emahlweni. Katekisa na ndyangu wa wena eka hinkwaswo leswi n'wa matimba hinkwawo ya hosi u n'wi letleke ku swi endla ku yisa emahlweni hi vito ra hosi ya Yesu Kreste. Amen. Hi khensile papa. Va ka hina mo ni tlhela ni mi xeweta futhi hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu eka vhiki hinkwaro a ku karhi ku dyondzisiwa, ku karhi ku chumayeriwa. So mina a ni yi ku chumayeleni loko va vulavula marito, then hi ta kota ku tshunxeka. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. A no ka ni nga swi koti ku chumayela, na mi rhamba n'wina hinkwerhu ma nga ta va ma ha ri around laniwani kusuhani. Loko mi lava ku twa ku na chumayela, tanani mundzuku kwala kerekeni 10 o'clock. Ta va hi karhi hi chumayela, a hi swona bava? Haleluya. Se va chumayerile vafundhisi, ni vona swi enerile. Mara hambiswiritano, a hi endleta rito ra Xikwembu namuntlha eka buku yin'we ntsena, Vaefesa chapter 6. Hi ya languta ntsena verse number 10. Vaefesa chapter 6, hi ya languta verse number 10. Loko tshika ku ri na lava school fees, we are going to read from the book of Ephesians chapter 6, and we are only going to read only one verse, that is verse number 10. Va kona lava xikolo fees ne? A ni lava ta ku komba ku ri xin'we na xikolo. Va tirhile va program director va hi dyondzisa. Haleluya. A hi hlayeni ri ri, loko swi ri tano, tiyani ehosini ni le matimbeni ya yona lama nga tsendiwiki ha nchumu. Haleluya. Nhlokomhaka ya mina ni lava ku ta yi kongomisa la ku vulavula ngopfu namuntlha, yi kongomisa eka un'wana na un'wanyani loyi a nga ka swiyimo swo karhi. Nhlokomhaka ya mina yi ri, loko swi ri tano. Loko swi ri tano, yi hi kambirhi. Loko swi ri tani, hi leswi mina ni nga yima eka swona. Loko swi ri tano, no hleketa ku yi kongomisa ka n'wina mi nga kwaleno. Ku ri loko swi ri tano eka n'wina kwale mi nga kona, na loko swi ri tano eka mina, hi tiya ematimbeni ya hosi lama nga tsandiweke hi nchumu. Haleluya. Hi swihi leswi swa kona swi ngo lo tani na? Swiyimo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona. Va ka mafumu, loko swi ri tano, ma ha hlangane na rifu, tiyani ematimbeni ya hosi. Loko xiyimo lexi mi nga hlangana na xona xi ri hi leswi xi nga xiswona, rito ra Xikwembu ri hi khongotele leswaku ri a hi baleki, a hi tidlayi, kambe hi ya eka hosi, hi ya hi ya namarhela yona. Haleluya. Loko ha ha lahlekeriwile hi swilo swa nkoka, ha ha lahlekeriwile hi timali, van'wani ni tsundzuka lava nga tshama va dyiwa hi defense, na mina ni wela kokwalaho. Loko swi ri tano, defense ya ha hi dyile, a hi yeni mahlweni hi tiya ematimbeni ya hosi. Loko swi ri tano, va ha mi hlongorile va kona va chumayela dokodela, I mean Bishop Tolo, va ku ri ku na ku hlongoriwa. Loko swi ri tano, ma ha hlongoriwile evukatini, va mi byele leswaku byi herile, n'wina mi nga tshiki, mo tiya ematimbeni ya hosi. Haleluya. Loko swi ri tano, mi nga swi tivi leswaku ri Mi ya dya yini, mi hlangana vusiwana, mi ya dya yini mundzuku, mi ya sweka yini, mi ya chela yini. Tiyani ematimbeni ya hosi loko swi ri tano leswi mi nga hlangana na swona. Rito ra Xikwembu ri mi hlohlotela ku ri yanani emahlweni mi tiya ematimbeni ya hosi. A ni ta ku va ka mafumu na vaxaka hinkwavo, loko ma ha hlangane na rifu, a hi yeni mahlweni ka hosi hi tiya. Haleluya! Hosi leyiwani hi tiyaka yona i mani? Ku nga va ku ri hosi Gawula? No. Ku nga va ku ri hosi Thomo? No. Ku nga va ku ri hosi Mninginisi, Mavalani, whoever? No. Mara hi vulavula hi hosi Yesu. Haleluya! Hikuva loko hi tiya eka hosi Yesu, u na leswi a kotaka ku hi hlulela eka swona. A nga hluleriwi, a nga hluleki hi nchumu, a nga hluriwi hi nchumu. That's why hi tiya eka yena, hikuva wa swi kota. Haleluya! So va ka mafumu, a hi yeni mahlweni hi tiya ematimbeni ya hosi. Haleluya! Wa swi kota ku ku nyika ntsako loko wu herile. Haleluya! Ni hleketa siku rin'wanyani hosi Yesu a fika eKana wa Galeliya, a kuma swa ku ri a ka ha ri na ntsako, mara hikuva a fikile loyi a nga tsaniweki hi nchumu, a fikile loyi a nga na matimba ya ku endla hinkwaswo, ntsako wu va wu ri kona. U ta tlhela a yi endla wayeni yi nandziha endyangwini wa ka Mafumu. U ta tlhela a yi endla wayeni yi nandziha na le ndyangwini wa n'wina. Loko mo ya emahlweni ka yena mi tiya, mi n'wi tshemba, hikuva yena a nga tsaniwi hi nchumu. Leswi tsanaka vanhu, yena swi n'wi tsandi. Haleluya! Loyi a vulavulaka la ni muapostoli Pawulo, loyi a nga tshama a havaxeriwa matimba, a nyikiwa tiphemiti ta ku famba a dlaya vanhu, a dlaya Vakreste. A nga se tshama a swi vona leswaku ku na matimba ya ku tlula tiphemiti, ku na matimba ya ku tlula lama yena a nga na wona. Until siku rin'wana loko a kongome Damaska, rito ra Xikwembu, matimba lama nga tsaniweke hi nchumu ya humelela eka yena, ya n'wi thaya 2 feet a vuya hansi. Loko matimba lama ya fika eka wena, a ya na mhaka na ku u lehe ku fika kwihi, a ya na mhaka na ku u kome ku fika kwihi, leswi ya kotaka swona ya kota ku ku yisa ehansi. Swiyimo hinkwaswo swo leha ni leswo koma leswi mi hlanganaka na swona, loko Yesu Kreste a fika, swa bow down. Rito ra Xikwembu, every knee shall bow down. A ka vito ra Yesu, swiyimo hinkwaswo swa khinsama. Then Pawulo a sungula ku swi vona leswaku ri kasi ku na matimba man'wani na. That's why se hi n'wi twa a vula vumbhoni, u ri ku na matimba lama nga tsaniweke hi nchumu. Haleluya! Matimba lama loko ya fika siku rin'wanyani ya kuma the very same person, Pawulo na Silas, se va pfaleriwe ekhotsweni, va nga swi tivi ku ri va ta huma njhani. Twana xaka ra mina, loko matimba ya fika a ya na mhaka na ku tinketani leti nga ku boha ti ku bohe kangani. Rito ra Xikwembu, loko matimba ya fika, the foundation was shaken. Ku na ti-foundation leti nga ta dzinginika, leti nga khoma swilo swa hina, leti nga khoma future ya hina, leti nga khoma vumundzuku bya vana va hina. Hina ho ya mahlweni hi tiya ematimbeni lamawani, hi ku a ya tsaniwi hi nchumu. Tipecani ti wa, a ya fikile matimba. Tipecani hinkwato leti va nga mi boha hi tona vanhu va la misaveni, ni va pfuneta ku ri lava tlaka swa ku mi nga develop, mi nga progress, i vanhu hinkwavo lava nga kanela xikungu xa ku ri n'wina mi nga humeleli, hinkwavo lava nga kanela xikungu ku ri swa muti wa n'wina swi nga yi mahlweni, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, tipecani teto na ti tsomelela hi vito ra Yesu. Haleluya! Pawulo a ya mahlweni a ku matimba lama a ya tsaniwi hi nchumu. Siku rin'wana matimba lama ya fika ya kuma emutini wun'wana, matimba lama a ya tsaniwi hi nchumu, a ya kota ku endla wayeni ntsena, mara na ku pfuxa swilo leswi nga fa ya swi kota. Van'wani mi tshamile a mi ri na ti-dreams ta kahle, a mi ri na milorho ya. Hi va na yini? Mara se swi file hinkwaswo. Mara loko matimba lama ya fika, ya swi kota ku ku pfuxa, ya swi kota ku pfuxa milorho ya wena. Siku rin'wana matimba ya fika, ya kuma ku ri na mfana wun'wanyana a lahliwile sirheni more than 4 days hinkwayo. Va ri ku rileni hinkwavo, va se swi herile hi yena. Loko matimba ya fika, ya tiva na vito ra wena. Aha, loko matimba ya fika, ya tiva na rimitsu ra wena. I nga vi na matwa matimba namuntlha ya ku twanana, pfuka kwala u nga kona. Loko matimba ya fika, a ya na mhaka na ku ri we sirheni masiku mangani. I matimba lama nga tsariweke hi nchumu. A file Lazaro va n'wi lahlile. Loko matimba ya fika, va ri ni kombela ku vile kwihi? Haleluya. I nga vileli ngopfu hi vana va wena. I nga lavi leswaku va hatla va famba, hi ku hi vona va nga ta komba lani swilo swa wena swi nga ceriwa kona. Se loko va famba ku ya komba mani ku va celele kwihi? U ri Yesu, matimba lama ya ku mi n'wi veke kwihi? Va ku hi luya na ku munhu wa luya. Voyi ni mi byela leswaku ri loko matimba ya fika, ya sungula ku huwelela, ya ku Lazaro, Lazaro, pfuka. Lazaro, Lazaro, pfuka. Hi nga ri na wena u ngo faka vito ra wena. Loko matimba ya ku Lazaro, wu ku wena Dyson. Loko u ri Phephu, ku Phephu. Loko u ri Mamali, ku Mamayila. Loko u ri Mgezani, Mbazima, u put your name there. Swi ta pfuka swilo swa wena, hi ku matimba lama a ma tsaniwi hi nchumu. Na muti wa ka mafumo, loko mi ti tshineta eka matimba lawani, mi ta pfuka na n'wina, mi ta yima na n'wina, mi ta sisimuka na n'wina, mi ta progressa mi ya mahlweni. Haleluya. A yeni mahlweni hi tiya eka matimba lama nga tsaniweke hi nchumu. Na ha ya ku heteni maxaka ya mina. Matimba lama loko ya fika, ya endla leswaku ku nga hluriwi. Ku na muyimbeleri wun'wanyana u ri, ha n'wi tshemba muhluri yena, matimba lama ya nga ku pfuxa na wena, matimba lama ya nga ku pfuxela milorho ya wena. Nkarhi wun'wana se a wu give up-ile xaka ra mina. Nkarhi wun'wana a wu tibyele leswaku ri wena u nga ha vi nchumu, mara ya kona matimba lama nga tsariweke hi nchumu. Ni kombela hi yima hinkwerhu handle ka vanhu va mfumo na lava nga vona lava ku ya endla xikhongelo ku ri a yini mahlweni ka Xikwembu hi tiyi. Hi hlula. Xikwembu xa mina na khongela hi lava vana va wena hosi. N'wini wa nga u kona hikuva a wu tsaniwi nchumu. Van'wani va vabya, va fikela va nga tibyeli leswaku mavabyi ya vona a ya nga holi, mara hi ku wena a wu tsaniwi nchumu, u ta va hlulela. Van'wani va lava leswiya na leswiya, a va le ku swi kumeni, mara loko hi tiya eka wena hi ta swi kuma. Baba, na khongela namuntlha njheka lowu. Emixweni lowu, enhlekanini lowu, eka tiawara leti, Xikwembu xa mina i nga va hanyanyela. Onge ku nga hanyanyela swilo swa vona. Onge Xikwembu ku nga va vhakachela un'wana na un'wana wa vona eka swiyimo leswo tano, eka swiyimo leswo tano, eka swiyimo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona. Xikwembu hi lava ku ya mahlweni hi ku tshemba hi ku wena a wu tsanile. Ha khongela Xikwembu xa hina hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ha khongela n'wini wanga leswaku siku rin'wanyana u ta va a ri kona letekele Xikwembu hi siku ra ku lahliwa ka Meste Mafumu. Na mina ni twe rito ri ku ni namarhela eka wena, namuntlha ni ta eka wena. Xikwembu na khongela, hi pfune hinkwerhu ka hina. Ha ha ta huma la sweswi hi kongoma eka Gawula. Xikwembu xa mina na khongela hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Famba na hina Xikwembu hi pfuna endleleni, ku nga vi na loyi Xikwembu a humeleriwaka hi swin'wana swo ka swi nga ri kahle. Famba na hina Hosi, tlhela u ve na hina hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen and amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Program director. Incident. Loko va Galopas va karhi va ta Suhani ku ta hi rhwalela bokisi, hi ta kombela ku ri protocol ya hina yi landzeleriwa. Mufundhisi hi vona va nga ta na vafundhisi lava va nga ta rhangela bokisi. Loko va karhi ku ta Baloyi a ta fika a khensa hi ku komisa swinene Baloyi Joel. Vafundhisi va ta rhangela bokisi, Galopas yi rhwalela bokisi, ivi lava nga na mhani Mafumo karhi va landzelela na lava va sapota vanhu la ka bokisi loko va karhi va yisa ka hearse. Elder care va ta va karhi va landza hi le ndzhaku na vona. Kombela Baloyi a Inkomu mufambisi. Hi ku khensa ko hetiseka hi ta ku dzurisa loko hi ta va hi ri le eswilahlweni tanihi lava nga kombisa hi kona. A hi landzeleleni nongonoko lowu va nga wu boxa la aka mafambelo. Xa vumbirhi i ku kombisa leswaku loko hi fika le swilahlweni hi vulavurisanile na vakosi mayelana na maambalelo ya Tegiyani Galopas. Hi vona hi nga ta va pfumelela va nghena eswilahlweni va mbale swikipa hi ndlela liya. A hi hlonipheni leswi vukosi byi vulaka swona, ngopfungopfu loko hi ri le emasirini. Kasi xin'wanyana ku khensa leswi hi nga fambisa hi swona na ku tivisa leswaku ntirho lowu wa hina wu le ku haxiweni thwi eka YouTube na Facebook. Lexi hi nga xi endlaka i ku thayipa mavito Funeral Service ya Mbhazima Bible Mafumu. Inkomu mufambisi. Hi khensile. A ni ta kombela ku mufundhisi la thithekaka a ta fika a hi pfalela ntirho lowala hi xikhongelo. Ku hatlisa. Mufundhisi un'wana a ta hi pfalela xikhongelo. Ya va ri. Galopas.